chini bwkhano muitu khai rwmani a kokno chwng tini khwnamani pore phaidi pal khai bono haino hai taisa paiphlaiya yapha khorokbwi bono hambai rwlaino. Ang koinai je ayang lama bachai tongnai, achuk tongnai, borokno yang philo phaina bagwi. Takhuk tai bukhuk, thansani mario, yang manjumani, yapri samani mario, ang norokno koinai, kebo bai ta dagijak di, jotono bwskang phaiwi chini jaga occupy khai phaidi. Aboni yagulo teibo hachal hachalni borok phai tongo, borok phaikha khe aro jaga mana nangano, aboni bagwi je swkang phainai norok yang bwskango phaijadi. Haino hai taisa kobogo norok joto yang bwskango phaidi hinwi. Phaidi, chwng tabuk haino hai bubagrano muitu khaiwi, o laibumano muitu khaiwi, o thansani marino muitu khaiwi, phaidi chwng pal khai, chwng haino hai taisa bubagrani mungno nalai phirani. Bubagra! Bubagra! Thansa! Bubagra! Thansa! Tipra! Tipra! Belai belai khe hambai. Chwng saimano tini o thansa tamoni bagwi. Tini chwng saimano o thansa tamoni bagwi. Chwng khnakha thasing kokthai kokthai rwchapmungo kothoma swinai buphuru phainai. O hano phiyoknai buphuru phainai chwng jotono saimano. Tini pandao phai manjak phainai chini bubagra bo phai tongo. Tai tinini pandao manjaknai chini borom gwnang ex MLA, General Secretary Tipra Mothani Animesh Debbarma, tai phai manjaknai chini Ananto Debbarma, Vice Chairman, tai teibo phai manjaknai chini Komol Koloi, tai chini oro phai manjaknai chini oro chairperson tinini twiphang. Chwng phaidi borokno haino hai pal khaiwi yapha khoromwi borokno lamsok laino. Takhuk tei bukhuk, chwng saimano tini dophano hamjago hwnwi satungno satung hwnyawi, kutungno kutung hwnyawi, duphurno duphur hwnyawi, o khuimano o khuya hwnyawi, chwng jotono palkhe phailaijak. Tamoni bagwi chwng tini palkhe phailaijak? Hani bagwi. A ha saboni? Chini Tipra dophani ha. Aboni bagwi takhuk tai bukhuk tini bubagra soyong bini mokolni muktwi chwng hawa de khiklainai na chwng na yachaknai? Hawa de khiklainai na chwng yachaknai? Chwng yachaknai. Chwng jotono saimano. Muktwi thopsa thopsa kwlai kha hwnkha kai bo sumudro khaimano na? Mana man? Hwnkhe chwng chini hano philogwi da ma phino? Mano. Aboni bagwino chwng agini bura buri chwng thani khwnao. Bukhukni kha baksa tongkha kai tamo hor mwswk man? Ha? Sikri sokrok khainai, महाराज मैं जानता हूँ, आज बहुत जगह में पाँच छह बाइक लेकर के हमारे समर्थकों को आने नहीं दिया मीटिंग में। क्या फर्क पड़ता है? ज्यादा कुछ फर्क नहीं पड़ता। Je borok rok vote rinai bwkhao bangkhe sipkha, bono nwng o jonosabha o kasupano nirbachon dino nwng kasui maya bo vote rinai ninai ang somani hai. कोई फर्क नहीं पड़ता। भाई समझदारों को इशारा ही काफी है, समझ जाओ। Chwng kintu khun kharaba naiya, समझदार समझ लिया क्या करना चाहिए। Ang se ang moron prarthi, chini batija klaio Samol no saka, Samol, emon din phai tongo Tripura o, Bubagrani biruddhe kebo thangla, Bubagrani biruddhe sara prithibini Tipra rok thansa wng thanai, abono keb kasui mangla. Nwng Samol, nini NC Debbarma Mebar, jotono ek dolo bubagrani thani phainani baidhyo wngnai. Agami 10 tarik April o jokhon vote bakso voting machine khuloknai, sara Tripura keno prithibini Tiprasa ek wngwi bubagrani yakung tola phaima klainai. Kebo yokla. Bini bagwi bulainao chwng ta thangnai, tanlainao chwng ta thangnai. Ahaino jonogon wansugwi paikha. Chwng tam khainai saidama? Chini samung tamo? Norok chwngno vote rw phutani khaina bagwi ya. Ang 5 bosor MLA tongphuru bo ang cherai norok ang nuk khnai je. Onek borok chukiya. Tube call ri mano 5 lakh se 5 lakh rupiya milta tha. फिर भी मैंने ट्यूबवेल लगाया, कहीं मंदिर लगाया, कहीं पैसेंजर शेड लगाया, बहुत कुछ काम किया। एक पैसा भी अगर खाया था उस दिन, चप्पल उठा के फेंको मेरी तरफ। फिर भी कुछ लोग बोलता है, "अनिमेश पैसों के लिए काम करता है।" अनिमेश कभी पैसों के लिए काम नहीं करता, अपने दोफा के लिए काम करता है। Tini jora dophani bagwi samung tang tongo. Tam tongmani, ang sable nokhan nukhung hai se. Bubagrani adesh, abono palon khainai. Nok kwrwino chwng nok rwnai, abono chini protishruti. Twi nwngjakna jaga kwrwi chwng twi nwngjakna jaga rwnai. Engineer jodi chwngno thokok khai, lama kwrwini bagwi kol kaimaya, a engineer bo thwikha ani thani ai. A engineer thwikha, sanai, अरे राजप्रासाद महल बनाया था, उस दिन कहाँ का सड़क था इधर, कुछ नहीं था। अपने कांधों में और रॉड, सीमेंट, पाथर horino Rajprasad khara khaisipkha. Ar tini ekobingso shatabdi o tini bwchaui engineer jodi ano lama kwrwini bagwi kol kaimaya, building tangmaya, thwikha engineer chini thani aite. Chwng jonogonni kam khaina bagwi se montri wngnai, jonogon vote ri rohorwi Khumlwng thang thwi tongnani a borok ya hai se. Ar chini imang Khumlwng bai thakya, chini imang Greater Tipraland mukhyamantri jora tei chwng maya sak, chwng thak glak takhukrok. Bini bagwi ang kok kolok saliya, bubagra moja chajago ano kok rok sakai. Sarigo, राजमहल thangkha Animesh के लिए कुछ लाओ, उसको खिलाओ, आज तो जबरदस्त भाषण दिया hinwi sawani. Kintu chainai ang thangwi kok kwkhwi sanan din tini yak onek onek jora mwnwi rinan jora tongo. Kintu chwng sio je kok kwkhwi bo jora jora sana nango. Ang sapaina ang to, ये तो मेरा इलाका है। Ko sab apne bhatija, apne dada, sab lok joto se oro chini attiyo sojon mang hai se. Tawana de taklai bubagrani marino phaisinai, norok bo thangni tukui musui kaham khe vote rwui bubagrani bodol chini joto takhuk Komol, chini 23 jon prarthi Tripura rajyo o, ar INPT ni panch jon, 28 jon prarthi no, chini prarthi rokno androso symbol o, ar INPT ni korat symbol o vote rwui 28 jon no 28 jon jibi rwui taklai Khumlwng dokhol khlai rwdi. A kok, a appeal naragwi ang ani kok kisi samani orono takhuk rok ang mwthak sinai. Tipra Motha ayuk lokthung, Tipra dopha ayuk lokthung. Ang hinai tak slogan, महाराज की, ang khe nok joy ho hwnwi. महाराज की, महाराज की, महाराज की। Hambai. Belai belai khe tongthokha o Tulasikhorni je candidate chini borom gwnang Animesh Debbarma no norok khana khana bo rang chama tongkha hwnkhe kai chapol rok phano buphai de hwnwi. Bo jodi no rang no hamjak kai bini a chakri engineer 4 lakh 3 lakh beton ma tongmani oro kosto khai da hai khe chapol twi himwi o kheto pathor phaikhumu. Phaigla kumu, tamo khe dophano hamjakma bagwi se tini. Ang abo bo kobokna muchungo, bubagrani kok khnana swkang, chwng nugwi tongo, football field o thangkha hwnkha kai, saboni yakungno sabo ta khlai. Nwng football kwrwng hwnkha kai, nini yakungno swbaiwi ang paina naio. Nwng football thwngna rwngya hwnkha kai, kwrwngni yakungno tansuna naio. Abo se tabuk choli tongo. Thaiching norok khana khana chwng tabukno khobor mano. Lolit Bazar, Rani Bazar ni Kobra Khamar amchaio. Chini takhukrok je Tipra Motha, je androsoni symbol tei samung tangnai, thansani marwi him tongnai rokno da bai tanwi, bokhorok phati rwui, garirok swbai rwui, GB hospital tabuk thanglai tongo. Takhukrok, o bubagrani mokolni muktwino chwng tei hawa khiklaiya. Da bai tan phaidi, ang hai Anthony Debbarmano guli khai bwthar rwkhai, hajar jona borok bat kwthang tongkhai, ang thwina raji tongo. Abo se chini andolon symbol, obo se thansa ni symbol. Phaidi, chwng tabuk khna laino taisa haino hai. Rajani hao tongwi se rajano hamya sao. Boba hai dopha bo, boba hai dopha, o dopha, rajano hamya sanai, bumano hamya sanai, buphano hamya sanai, buma bupha swraina nanglak, bo haino gaija langnai, bo gaija langnai. Aboni swmaino tangwi tabuk chwng phaidi chini bubagrani khorangno khwnana bagwi, thansa ni marino khwnana bagwi, tabuk bubagrano chwng daisoi rwngnai, bono risa rwui lamsokna bagwi ang kobongnai. Phani joto palkha bachaui bubagrano borom rwlaino. Phani palkhai yapha khorobwi bubagrano lamsogwno daiso. Bubagra! Bubagra! Tipra! Andros! Bubagra! Thansa! Ang koinai tabuk bubagrano khum bai risa rwi borom rwna bagwi. Bubagra! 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 Thansa! Bubagra ke! Bubagra ke! Ang tabuk khulumui bubagrano magya pharsinai. Thank you, Anthony. आराम से, आराम से, सब लोग, achukdi. बैठो, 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 बैठो। Ang puilalo norokno khulumma swkang yapharo, khulumkha. आज यहाँ में हम लोग के सीनियर लीडर्स हैं, कैंडिडेट्स अनिमेश देववर्मा, हमारा नरेंद्र देववर्मा, अनंत बाबू, कमल कलॉय, लेकिन उनको भी छोड़ के यहाँ में बहुत लोग हैं। बीना, हम लोग का बीना यहाँ में है, यहाँ में बिशु है, यहाँ में और बहुत लोग हैं जिनको मैं अभी नाम से, राजेश है, मैं सबको नाम से नहीं बुला रहा हूँ। यहाँ में रूमी है जिसने बहुत अच्छे से गाना गाया है। आज बुबागरा इतना, एंथनी, आप बोल रहे क्या गोली देगा ना, गोली मारना है। क्यों गोली मारना है? अगर गोली मारना है एंथनी को, तिपरासा को क्यों गोली मारना है? ये इलेक्शन है, ये दंगा नहीं है। यहाँ में तिपरासा तिपरासा को नहीं मारेगा, कोई भी तिपरासा तिपरासा को नहीं मारेगा। ये बुबागरा अनुरोध करता है सबको, क्योंकि डेमोक्रेसी में इलेक्शन होता है, लेकिन जब बुबागरा थांचा बोलता है, थांचा लीडर का नहीं हुआ, नो प्रॉब्लम, लेकिन थांचा तिपरासा का होना चाहिए। इलेक्शन होगा, सीपीएम हो, आईपीएफटी हो, कांग्रेस हो, टीपीएफ हो, तिपरा हो, बीजेपी हो, जो भी हो, लेकिन बुबागरा सबसे अनुरोध करता है कि तिपरासा तिपरासा को नहीं मारेगा, क्योंकि अगर तिपरासा तिपरासा को मारता है तो वो लोग जो बाहर में बैठा है, हम लोग का दोफा को देख के बोलता है, अरे देखो, ये तिपरासा तिपरासा थांचा बोलता है, लेकिन एक दूसरा को देख भी नहीं सकता। रांग के लिए, चुआक के लिए, थोड़ा सा पद पोस्ट के लिए तिपरासा तिपरासा को नहीं मारेगा। ये बुबागरा अनुरोध करता है सबको, क्योंकि इलेक्शन 5 साल में एक बार होता है, 5 साल में एक बार इलेक्शन होता है। लेकिन अगर तिपरासा ने तिपरासा को मारा तो दोफा हमेशा के लिए बढ़ जाता है। इसके लिए बुबागरा दंगा, वायलेंस शांति चाहता है। ये दंगा वायलेंस से कुछ नहीं होगा। आज पतालकन्या आया, पतालकन्या से मेरा बात हुआ। मैं आपको एक अच्छा खबर देना चाहता हूं। पतालकन्या भी बुबागरा का संग है, पतालकन्या कहीं नहीं गई। आज विजय रांगखोल से बात हुआ, विजय रांगखोल ने फोन किया, बोला, "बुबागरा, आप आगे लड़ो, मैं आपके साथ हूं।" विजय रांगखोल भी अपने साथ है। चित्तो बाबू, जिसने अपना पार्टी का सैक्रिफाइस किया, तिपरालैंड स्टेट पार्टी और तिपरा को सामने रखा, वो भी अपने साथ है। सामने रामचंद्र घाट आश्रमबारी में बिनोय देबबर्मा, आईपीएफटी तिपराहा, बुद्धो बाबू, आईपीएफटी तिपराहा, वो भी हमारा तिपरा मोथा में है, थानसा हुआ है। ठीक है, पूरा दोफा का, पूरा पॉलिटिक्स में थानसा नहीं हुआ, एक पार्टी को छोड़ के सबका थानसा हुआ है। तभी भी आज भी मैं सबके सामने, मुझे शर्म नहीं लगता, क्योंकि ang bo puila Tiprasa, ulo ang Tipra chairman, हम बोल सकता है, आज भी बुबागरा एनसी देबबर्मा का आदर करता है। आज भी बुबागरा मेवार जमातिया को दिल से प्यार करता है। एक समय आएगा जब हम लोग सब एक होकर हम लोग तिपरा में chini ha, chini शासन करेंगे। तो जो लोग आज मांडाई में लेमन को मारा, सुबोध को मारा, किसी का गाड़ी तोड़ दिया खुमुलुंग में, यहां में तिपरासा को मार रहा है, वहां में किसी का झंडा निकाल रहा है, हम आपको बोलना चाहता है, अरे आप झंडा निकाल के फेंक दो, फेसबुक में बुबागरा को शिलोंग का अनारस बोल दो, बुबागरा तब भी आपको प्यार करेगा, तब भी हम आपको प्यार करेगा, क्योंकि हम तिपरासा को प्यार करता है, आपका पार्टी देख के आपको प्यार नहीं करता है। ये मेरा मैसेज है। कोई ने फ्लैग निकाल के फेंक दिया, किसी ने पोस्टर फाड़ा, कोई बाइक में जाके घूम के 10-15 गुंडा लोग तिपरासा को धमकी दे रहा है, किसी का बाइक तोड़ रहा है, किसी का गाड़ी तोड़ रहा है। अरे, अगरतला में बैठकर इतने लोग बैठा है, हम लोग को तिपरासा को देख के बोलता है, देखो, आप लोग एक दूसरे के अगेंस्ट काम करता है। और एक है लीडर जो बोलता है, "Ami challenge kori, ami challenge kori, keu din Tipraland hobe na, keu din Greater Tipraland hobe na, ami challenge kori." এই যে লিডার আছে যে বুবাগ্রারে চ্যালেঞ্জ করে, উনি তো আমার তিপ্রাসা, আমার কেন চ্যালেঞ্জ করে বাবা? আপনার এখানে একটা পার্টি আছে যে বলে বিশ্ববঙ্গ, পুরো ত্রিপুরাতে গ্রেটার বাঙ্গাল করবে। আপনি ওনার চ্যালেঞ্জ করে না, আপনি বুবাগ্রারে চ্যালেঞ্জ করে আর বলে কি গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড হবে না। কেন হবে না? আপনার আমার চ্যালেঞ্জ করলে কি লাভ? हम तो आपके साथ है। ये लोग उनसे चैलेंज नहीं करता है जो कंचनपुर में हमारे ब्रू को मारता है। ये लोग उनको चैलेंज नहीं करता है जो सुरक्षा मंच बुबागरा को रोज गाली बकता है, रोज गाली बकता है। पिछले 2 साल से एक मंत्री, एक एमएलए जाकर उनको चैलेंज नहीं किया, लेकिन बुबागरा को चैलेंज करता है, क्योंकि बुबागरा बोलता है थानसा। अगर दम है, अगर हिम्मत है, तो उनको चैलेंज करो। बुबागरा तो आपका अपना है, हमको चैलेंज करने से क्या मिलेगा आपको? लेकिन नहीं, रंग, लाल बत्ती, ये राजनीति में तिपरासा को तिपरासा ने डिवाइड किया है। यहाँ में कोलोय है, यहाँ में जमतिया है, यहाँ में ब्रू है, रूपिनी है, काइपेंग है, यहाँ में देबबर्मा है, त्रिपुरा है, उच्चय है, यहाँ में सब दोफा का है, मुरासिंग है, सब है, मोलसोम है। बुबागरा सबको तिपरासा बोलता है, उसको बोलता है थानसा। पार्टी के नाम में, रंग के नाम में आप दोफा को बांटेगा तो फायदा किसी को नहीं होगा, किसी को नहीं होगा। 70 साल से तिपरासा को बांटा है कांग्रेस के नाम में, बीजेपी के नाम में, सीपीएम के नाम में। इसके लिए बुबागरा आंचलिक पार्टी को एक करके थानसा करना चाहता था। आप लोग समझो, ताली मत मारो। ताली 10 तारीख को मारना, जब थानसा का रिजल्ट आएगा, तब ताली मार के आप बताना बुबागरा क्या कर रहा है। लेकिन अभी आप समझो, सुनो, ADC, ADC 1983-84 में श्यामा चरण त्रिपुरा, बहुत लोग सेकला रॉक से शायद नहीं पहचानता श्यामा चरण त्रिपुरा को, लीडर था। वो दिल्ली गया, त्रिपुरा में क्या बोलता था सीपीएम कांग्रेस? রক্ত দিব, এডিসি দিব না। लेकिन श्यामा चरण त्रिपुरा दिल्ली गया, इंदिरा गांधी से मिला। इंदिरा गांधी ने बोला, ले लो, मिल गया। वही लोग जो बोलता था, রক্ত দিব, এডিসি দেব না, হ্যাঁ ম্যাডাম, হয়ে যাবে, चुप। दिल्ली का ऑर्डर आया, अगरतला ने माना। TNV accord, अनंत बाबू यहाँ में है, अनंत बाबू टीएनवी में था, विजय रांगखोल, अनंत बाबू यहाँ में अगरतला में, উনি তো উগ্রপন্থী, উনি তো উগ্রপন্থী আছে, ওনার অ্যারেস্ট করতে হবে। लेकिन विजय रांगखोल, अनंत बाबू दिल्ली गया और वहां में राजीव गांधी ने अकॉर्ड साइन किया, टीएनवी अकॉर्ड। उसके बाद यही अगरतला का लोग विजय रांगखोल को सैल्यूट। ब्रू, यहां में त्रिपुरा में कंचनपुर में जब हमारा ब्रू का अत्याचार हो रहा था, मंत्री गया, আপনি চলে যান, মিজোরামে ত্রিপুরাতে জায়গা নেই, ये बोलता था ये लोग। আপনার ব্রু লোক এখানে থাকেন না, আপনার যান মিজোরাম, ये बोल रहा था। लेकिन बुबागरा दिल्ली गया, आज ब्रू त्रिपुरा में है, क्योंकि दिल्ली से एग्रीमेंट करके आया। अगरतला में कुछ नहीं होता। इसके लिए बुबागरा सब आंचलिक पार्टी को बोलता है, अगर आपको तिपरालैंड चाहिए, ग्रेटर तिपरालैंड चाहिए, तो एडीसी में बोलने से कुछ नहीं होगा, अगरतला में जाकर सर सर बोलने से कुछ नहीं होगा। हमको थानसा करके एक आवाज में दिल्ली जाकर हमको ग्रेटर तिपरालैंड, तिपरालैंड बोलना पड़ेगा। तभी समस्या का एक नतीजा निकलेगा। थानसा उसको बोलता है। थानसा, तिपरासा को तिपरासा से मारने से कुछ नहीं होगा। हमारा दाव, वो अनारस, कुछ नहीं होगा। बुबागरा ये कहना चाहता है सबको। आखिर में मेरा मैसेज ये है, अगर तिपरासा को एक होना है तो अंदर में दम रखना चाहिए, आपका लीडर के ऊपर विश्वास होना चाहिए आपको। मैं लड़ूंगा, बुबागरा कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा। आपको गाली बकना है, फेसबुक पे मेरे खिलाफ लिखना है, लिखो, लेकिन मेरे दिल से सिर्फ प्यार निकलेगा तिपरासा को। I love all my Tiprasa. मैं सबको प्यार करता हूं। और जिसका रंग लेके आप हमारा दोफा को बांट रहा है, हम उनको भी बोलना चाहता है, बुबागरा आईपीएफटी को दिल से आज भी प्यार करता है। हम आईपीएफटी के संग लड़ना नहीं चाहता है। Phaidi, phai kaham, एक होकर हम लोग तिपरालैंड, ग्रेटर तिपरालैंड कर सकता है। लेकिन अगर आपने रंग से कॉम्प्रोमाइज किया तो दोफा का नुकसान होगा। इसके लिए यहाँ में हम लोग का बुरुंगनांग नरेंद्र देवर्मा यहाँ आया। क्यों? क्योंकि थानसा चाहिए। Thansa ongdi, thansa रहेगा। तो 6 तारीख को वोटिंग है। वोट आप दोफा के लिए कीजिए, जाति के लिए कीजिए। बुबागरा बोलता था, puila jati ulo party। आज बुबागरा बोल रहा है, puila jati ulo bo jati। और यहाँ में एक चीज, 70 साल से हमका, हमारा सीएए यहाँ में पास हुआ, एनआरसी नहीं हुआ। 70 साल से त्रिपुरा में हम लोग का ये परिस्थिति है। अगर ये टाइम हम लोग एक नहीं हुआ, मैं आपके लिए लड़ रहा हूं। I am fighting for you. मैं अपने लिए नहीं लड़ रहा हूं, मेरे पास बहुत है। मैं आपके लिए लड़ रहा हूं और आपको मेरे लिए नहीं, अपना फ्यूचर के लिए, अपना भविष्य के लिए लड़ना पड़ेगा। क्योंकि अगर ये टाइम तिपरासा लोग एक नहीं हुआ, तो हमारा फ्यूचर खतरे में है, हमारा भविष्य खतरे में है। इसके लिए बुबागरा जमीन में आया है और बुबागरा बोल रहा है, "Chini ha, chini, chini ha, chini, chini ha, chini." होगा अगर 6 तारीख को आपने वोट किया और 10 तारीख को तिलक यहां में होगा और बुबागरा बोल रहा है, बुबागरा बोल रहा है, ये तिलक सिर्फ बुबागरा के माथा में नहीं होगा, सब तिपरासा के माथा में होगा। जो आईपीएफटी में है, उसके माथे में भी ये तिलक होगा। मैं अनुरोध करता हूं सबको कि एक होकर, तिपरासा होकर आगे बढ़ो। Belai belai no hambai, धन्यवाद। और हाँ, सब लोग, तिपरासा। अभी टाइम हो गया तो ठंडा हो गया। उठो, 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 उठो। तुला शेखर में, अच्छा, हम लोग का तीन कैंडिडेट, यहाँ आ जाओ। कमल, आनंद बाबू, यहाँ में हमारा तीन कैंडिडेट भी है। अनिमेश। इनको वोट देना है कि नहीं? कौन नहीं दे रहा वोट? वो नहीं दे रहा वोट, हाथ नीचे रखें। वहां में भी हाथ नीचे रखें। आनंद बाबू का लास्ट इलेक्शन है ये, लास्ट इलेक्शन है। आनंद बाबू को वोट देना है कि नहीं? कमल बाबू, Kok Tripura से रिजाइन कर दिया, Jorani Kok से भी रिजाइन हो गया। वोट करना है कि नहीं? और यहाँ में क्या, नारद मुनि, शकुनी मामा, वोट करना है कि नहीं? यही होता है thansa. Belai belai no hambai, एक आवाज में सब लोग बोलो, तिपरासा, तिपरासा। एक मिनट, वहां में बहुत चुप है। Tiprasa! Tiprasa! Belai belai no hambai, dhanyabad, khulumkha. Bubagra! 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 Thansa! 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 Hingkai jotono belai belai khe hambai, tini chini pandani twiphang, tai chini bubagra, tai oro pal khai phaiwi thansani mario phainai rok no belai belai khe hambai, tai norok jotono hachalni ganani phainai rok, takhuk tai bukhuk, ma babuni soman, ani sak salai, ani sak okra, ani sak chwrai rok, norok belai belai khe hambai. O yang se, sini ba gas se paithak bwlasa, tamo gas se mana hwno. Tabuk mana hwno bwlasa gas, paisi thangkha. Gas paikha hai da, mungsa wanana kwrwi. Bharti Gas Tripura o sokphaijak, na chwng line o bachana nango, na chwng booking khaina nango. Tabukno thanai tei tubui phainai. Au, o kok soino. Tabuk norokni samo phai sokphaikha Bharti Gas. Oro nwng manai 21 kg bai 15 kg ni gas cylinder. Better availability, better size, tei better service. Bharti Gas, Durjanagar, Airport Road, phone number 7640998623. Nursing pori. মহারাজা পুত্র কিশোর মানিক্য বাহাদুর কি, Bubagra ki, Bubagra, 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 Thansa, Thansa. Hambai. Ei, takhuk, ei, takhuk. Chini logi o phaisa bwjak Bubagra bai baksa chini Nandro Narendra Debbarma. Chini laibumani kothoma swinai. Chini laibumani kothoma swinai Nangdro, Kokborok bai bumung rwjak Nangdro Narendra Debbarma. Nangdro Debbarma, chini dopha chwng bono nango. Chini dophani laibuma swinai bo. Chini dophani laibuma swinai bo. Belai khe hambai. Boromno yachak soknani bagwi kutung pandao phaimanjak hasini. Ang koinai je ayang lama achuk tongnai takhuk tai bukhuk chini panda tabukno chengnai, norokno ang koinai yang bwskang phaidi. Norokno ang koinai yang bwskango phaidi. Takhuk tai bukhuk tai volunteer rokno ang koinai je ayang lama bachai tongnai borokno lama khali khai rwdi hwnwi sadi. Lama khali khai rwi phaidi, chwng chini field o achuk lai phainai. Chwng tabukno chini program chana thike thang tongo. Animeshno kwbang vote mari bai kwplai khainani sanmungo tini oro Tulasikor amchaio, Tulasikor. Volunteer, norok lama thangwi lama khali khai rwdi. Tei obo hai kheno buino thangnani phainani abono kebengya twi khaiwi chini jatino panda phai manjak phainai borokno yango field o rohorbaidi. Chairman eba hasini Tini chwng belai khe hambai hai ma rwo. Chini oro tini police tai TSR rok phaiwi tini chwng oro pandao naithok khai khlainani bagwi borok phai oro khaiphaimani bagwi ang tabuk koinai chini panda chengsinai tabuk. Ang tabuk chini tinini pandani twiphang bono ang koinai o dais-o phaina bagwi. Chini tini o pandani twiphang wngkha Gor Kishore Debbarma. Gor Kishore Debbarmano ang koinai o dais-o phaina bagwi. O dais-o phaina bagwi ang koinai. Ang koinai, chini risa rwnai, borom rwnai, Porbi, Siyari, Ibani, tai Rudi sano phai ready khai bono risa rwna bagwi. Tabuk bono risa rwjaknai, tai bo tinini o pandano chengwi phiyogwi rwjaknai. Tini no pandani twiphangno kok thaisa sawi tini no program no open khai rwdi hinwi ang koinai. Tini o Joychandra Parao Tipra Motha bai kobokjak nirbachoni sobha, o sobhao phai manjak phaikha chini Tripura hani Maharaja borom gwnang Pradyot Kishore Debbarma Mohasoy, tai oro manjak phaikha Kolai Champawar ni prarthi Tipra Mothani General Secretary Animesh Debbarma, tai Halhali Asrambarini Tipra Mothani prarthi mangwnang Ananto Debbarma Mohasoy, tai Teliamura Maharani kendroni prarthi borom gwnang Komol Koloi Mohasoy, tai oro bibhinno jagani hakchal sampani thansani mario phai manjak phainai songramni joto takhuk bukhukno paiphlaiya hamjakmung yapharwi ang kisa kok sanai. Kok wngkha phainai 10 tarik April o ADC ni chongmari, o chongmari o thansani mari Tipra Mothani prarthirokno anaros chinno vote riwi kwbang vote bai kwplai khaidi hinwi ang joto songrami takhuk bukhukrokno kobogo. Songrami takhukrok bukhukrok, oro o kwchak kuphur kwkhrang hinlaiyawi oro thansani mari chini o Tiprasarokno phiyoknani bagwi chini bwskango phaikha chini Bubagra Maharaj Pradyut Kishore Debbarman, keboni phasingo naharyawi, keboni kok khnayawi chini Maharaj Pradyut Kishoreni hayakno kwrak khlainani bagwi anaros chinno vote ridi hinwi ang jotono kobogwi ani kok samani orono pairikha, jotono khulumbaikha. Belai belai khe hambai tai tinini pandano phiyogwi rwmani bagwi. Ang tabuk Bubagrano koinai, may I call upon Maharaj. Tabuk ang koinai chini Komol Koloi no dais-o phaina bagwi. Ang koinai bono tabuk risa rwi lamsokna bagwi. Bari pal kha hain hai lamsoknai. Bono ang tabuk koinai bini kokno narwkna bagwi. Hello. Tulasikhok amchaini tini oro Tipra Motha bai Chongbarini luku kuthumung. Puilano Bubagrano khulumung, chini o ha Bubagrano. Tai phai manjak phainai chini oro Kulai Champahawa ADC achokthaini chini Tipra Mothani wngwi batainai takhuk okra ex MLA borom gwnang Animesh Debbarma, tai Asrambari Halahalini chini Tipra Mothani wngwi batainai takhuk okra chini Ananto Debbarma borom gwnang. Aboni yagulo chini oro tini phai manjak phaikha, tasingono chwng oro tubuwi bono hayao kwsarwi norokno phunukha Narendra Debbarma, swi kwrwng, uansuk kwrwng, chwngno dagi kwrwng, takhuk tei bukhuk song. Tai ang sakphang 11 Maharanipur Teliamura achokthai, ADC achokthaini batainai wngwi norokni thani Bubagra bai kok thaisa thainwi sadi hinwi sajakma bai belai kheno khapangni hamjakma tei chibai yapharo norok jotono no tini kaitham ADC amchaini phai manjak phainai rokno ang belai kheno khapangni hamjakma tei chibai yapharo takhuk tei bukhuk song. Takhuk tei bukhuk song, chwng thansa naimani, thansa chwng naimani takhuk tei bukhuk song. Samung tangnairok thansa wng phaidi, porinairok thansa wng phaidi, sebok khainai chakri khainairok thansa wng phaidi, police khainairok thansa wng phaidi, jotono thansa wng phaidi. Even political party, regional political party rokno cleans alliance wngwi thansa wng phaidi hinwi chwng kobokmani. Tini naidi oro jotono thansa. Chwng jotono oro thansa. Sabo thansa o phaiya wngwi tong, norok jotono saimano. Naidi oro tini jotono. Everybody, norok jotono mangpili tisai share khaidi. Facebook, YouTube, Instagram, jotono share khaidi. Phunugwi ridi. Tini Tiprasarok thansa wngkha. Tiprasarok tini thansa wngkha. Bubagra ano tini 9ta somoyo ringhoro, Luyungmao, Rajbario, Komol, chini thansani samung paiyakho, tei kaisa thansa nangkho. Chwngno yakarwi thangnai bukhuk Patal Koina bai bo haino chwng kok salainai nangkho, phaidi, nwng bai ang bai kok salaino. Kha khaio bubagra thinango sawano bubagra chwng patal bukhuk patal koina bo haino phaithun tini chwng kwbangno jotono welcome rwdi. Haino hai bukhuk patal koina bo haino kiphilwi phaithun. Je phaiyarok tabukbo jora tongkho chini Tiprasarok tabuk thansa wngmani jora. O hano kiphilwi nanani jora. Bubagrano chwng phainai 10 tarik April o ha kiphilwi rinani jora. Takhuk tei bukhuk song. Ha thului, harpek thului, bijoy misil khainai Khumulwngo. Bubagrano mayung kwcharwi, bijoy misil khainai chwng. Chini hano kiphilwi nanai chwng takhuk tei bukhuk song. Tini oroni swmai tangwi thangdi. Ang khwnakha, Tulasikhor amchaini kwbangma Tiprasarokno sikri sokro khaio, ta ongkhardi hwnwi, ta phaidi hwnwi chwng sikri sokro khaini khwnao takhuk tei bukhuk song. Ha kwma phuru chono pani lab kwrwi. Ha kwma phuru chono pani lab kwrwi. Jora tongsani phaidi, nai phaidi mangphili tamo wngkha. Tiprasarok thansa wngmani mangphili tamo wngkha. Joto jagano Tipra, joto jagano Tipra. Thansa hwnkhe chwng tamo wngnai takhuk tei bukhuk song. Thinango takhuk okra Animesh Debbarma, borom gwnang bo sanai, bubagra chwng sanai. Thansa hwnkhe tamo wng tong takhuk, tamo wngnai chwng. Chwngno Congress, chwngno CPM, chwngno BJP, obo hai khe aswk bisi romwi chwngno alada, alada, alada khe bagwi bui khe sotono. Chwngno ungklok twi, je ang sadi himani nwng sadi, je ang khlaidi himani nwng khlaidi. Tiprasa rok muchungmani tabuk se jora kaisa khlaijakya, tabuk se jora khlaijakya. Bwswk khe chwng kha sa naidi, chini Biswajit takhuk Biswajit Debbarma butharjakmani tabukbo khoroksa romjakya. Not a single man has been arrested. Why? Why? Ta Montri Lal Kaibeng CAB no kasona thangphuru bo khitarwi togwi butharjakha. Tamoni bagwi butharjaknai rok, butharnai rokno tabuk phano romya. O Montri Lal Kaibeng saboni bagwi khorang tisa. For whom? Abo ani bagwi simi de, bubagrani bagwi simi de. Joto Tiprasani bagwi khorang tisawi tongwi phano tini Tiprasarok siring siring chini dophano phalwi chao. Chini emotion no phalwi chao, bubagra kabo. Bubagra kabo, horbong horbong kabo bubagra. Chwng nugo, chwng loge tongnai, chwng sai mano bubagra tamung tong. Sabrum brum no thamwi tongo. Chini bubagra, chini ha, chini rajbari, chini Rudra Sagar hwno, chini laibuma hwno, chini siri chiti hwno. Tangmano nwng bubagrano se attack khai mano. Nwng bubagrano kok sai maya hwnkhe nwng boroni Tiprasa. You are not Tiprasa anymore. If you are Tiprasa, come with us, make a thansa phaidi. Ha kiphil lainai puila, ha kiphilwi na lainai chwng puila, takhuk tei bukhuk song. Jora tai kwrwi, jora tai kwrwi, jeswk phano kasodi, jeswk phano budi, jeswk phano bike soksadi, tai chini bubagrano romwi narwk maliya swmai, swmai, chini swmai, takhuk tei bukhuk swmai. Ta kiridi, thwi khe thwi thangnai. Greater Tipraland manani bagwi Komol Koloino kogwi butharna hinkhe, I am ready for that. Puila ang sai wngnai, come and shoot me. Aboni yagulo bubagrano yak rwdi, puila ani thwi twi kochokna nangnai. Ang tini no sao takhuk tei bukhuk song. Puila ani thwi twi kochokna nangnai, aboni yagulo bubagrano yak rwdi. Norok tongmano bubagrano hamjak khe, o hano hamjak khe, swmai tangwi thangdi tinini simi. Chwng nok khungsani bagwi, khino kaisani bagwi, regani samungni bagwi, khutungni bagwi, tin nok kaisani bagwi, loan nanani bagwi tabuk chwng election o phaiya. Chwng lal bati o kwsanani bagwi election o phaiya. Chwng power nanani bagwi haino tongthogwi berainani bagwi election phaiya, bubagra chabaiya nungbaiya no. Ang bo election o phaiya phano, berman bwtwi phano chai tongna no, phaina nangya no. O dopha satokjagwi tongkha, o dopha kusupjagwi tongkha, o dopha buini seleng wngwi thangkha chwng. Hai hwnwi bubagra sao Komol, nwng bo ma ano loge ma rinai. Komol, nwng bo haino election o ma bachanai, nwng bo dophani samung ma tang phirnai, bwswk nwng twi ma twisa, twi kai berai tong sinai, mic romwi nwng bwswk hachwk hachwk. je berai lukurokno phunugwi tongsinai, a phunukma bai wngya. Yes, ang puila TV channel khuloka Kokborok bai Tripura hasteo. Tabuk Kokborok bai TV channel kwbangma. Ang tei wanaliya. Ang tei wanaliya. Chini oro kwbangma TV channel tongo. Chwng chini kok, mani kok, o hani kok, Tiprasarokni jwngjalni kok, Tiprasarok kusubwi tongjakmani kokrokno chini TV channel rogo, chini YouTube channel rogo, chini Tiprasarok jokhon phunukka hwnkhe, chono humki rwo, chini life tanwi rwo, chono mungsa sujug subida riya khe chwng tonijakha. Bisi bisi romwi takhuk tei bukhuk song chwng khariyogo. Phiya chwng tongmungno ang bubagrani bwskango sao. Chwng tongmungno ADC o sarkar phaikhe not only in ADC, Tripura hasteo chini hapung chwng thanai. Kha kangkhe chini o TV channel, chini o YouTube channel rokno kaisano bono chwng borokno bwkhao thwi kwlai riglak. Rang puisani bagwi jwngjal khai toniglak. Nangmani joto chubamung ang tini bubagrani bwskango norokno kok ri thango takhuk bukhuk song. Belaino jwngjalo tongo chini koktwma pirnairok takhuk tei bukhuk song. O aboni bagwino taboni o chongbari o taboni election no norok rang kisani bagwi ang khnao. Boro bo motha jani siya. Khutung se 1.5 koti takani khutung paijak rungjak thang tabo. Bophuru bagno saimaya. Noroni aro bo khutung bagjak mano. Bukhuk song, ani ma kaki bai song. Noroni aro bo khutung lorsani bagwi vote ri hinjak khai mano. Rang 500 ni bagwi vote ri di hinjak khai mano. Vote rangni bagwi ya. Vote khutungni bagwi ya. Khutung rwkhe khutung nadi, rang rikha rang nadi. Phiyaba vote Andhra somari o naharwi bubagrano vote manai. Andhra somari o vote marinai. Ha kiphilwi manani nangnai. Tabuk chwng Tipra ha. IPFT Tipra ha, Tipra o thansa. TSP Tipra o thansa. Chwng tabuk Tipra rok Tipra thansa. Chini takhuk okra borom gwnang Animesh Debbarma bobo Tripura phaikha. Takhuk tei bukhuk song chwng koyo bukhuk Patal Kanya Jamatia bobo phaithung. Bobo khana, oya kheba tini saklai thun, chwng full support rinai bubagrano hwnwi. Ang koyo, IPFT bo haino BJP no yakarwi full Tiprasarokno support rithun hwnwi chwng tini o monchoni kok koyo. Tongmungno ha tai dophano phiyoknani hinkhe. Phiyaba chwng nugo, chwng nugo, borokni tabo IPFT bai BJP bai joint rally o Tipraland ni kok saya. Yes! Kaisa Tipraland ni kok kwrwi. Phiya chwng assure khaio, Tipraland and Greater Tipraland chini sanmung abo manya sak bubagra tei lenglaiya, chwngbo lenglaiya takhuk tei bukhuk song. Bubagra bo lenglaiya, chwngbo lenglaiya. Tini ni simi swmai chwng ha kiphilnani, ADC ni simi chwng ha kiphilwi haduli tukuwi chwng kwchak kormo pali thwngya, tabono ang jotono sao, chwng kwchak kormo pali dul thwngya, ha le taiwi chwng bokhrogo ha chwngwi chini o ha manmano chwng phunwi chwng bijoy misil khainai, obo chini swmai takhuk tei bukhuk song, teibo ani se kaham kaham kok sanai tongo takhuk tei bukhuk song, ang bubagrani seleng, bubagrani khoroksa samung tangnai, norokno ani kwbangma Maharani Pur Teliamurani phaibaijak ang bai. Ano sao, takhuk okra Animesh Debbarma sao, "Kamal, you bring just 25 to 24 vehicle from your side, from the Assam Rifle, that part," hinwi sao. Ang jokhon chini committee ni ani joto bwskango achukjak ani sengkrak rok, takhuk Gorop song, takhuk Oko song rok, joto norok ani sengkrak rok bachadi hinwi sao, ayang joto no khe mwkhang phunukdi. Teliamura Maharani tongnai ani sengkrak rok, dophano mwthangnai rok, borok sao, Ata Komol, Ata Komol, borok sao chwng 25 ta gari chwng twlangya. Chwng nangkhe 100 ta gari twlangnai. Tobo phano bubagrano mwchang rinai. Chwng tini, chwng tini 84 ta gari tubui phaio. Chwng 84 ta gari tubui phaio. Takhuk tei bukhuk song swmai. Oboni chini swmai. Joto achuk thaio, nwi chichar achuk thaio. Tiprani wngwi batalainai. INPT ni kaiba tongo. Chini nwi chitham mane 23 ta achuk thai tongo. Kwplai khainani bagwi oro tongwi bo WhatsApp twi norok message rohodi, Facebook twi bo message rohodi. Jotono nini jaiti, gusti, sinijak, sandai, puri, chamari phaima nungthun, hamjwk thangma nungthun, Jotono no norok ekta no message ma rinai, bubagrano kwplai ma khainai takhuk tei bukhuk song, ha tai dophano mwthangnani bagwi bubagrano kwplai ma khainai. Takhuk tei bukhuk song, tei kok narwkni aswk sawano jotoni khapangni hamjakma twi chibai rohorwi bubagrano khulumung yapharwi ani kok oroni mwthaka. Bubagra ayuk lokthun! Tiprasa ayuk lokthun! Tipra dopha ayuk lokthun! Tipra motha ayuk lokthun! Bubagra ayuk lokthun! Hambai. Belai belai kheno hambai chini borom gwnang takhuk Komol Koloino, chini Tiprasa thansani bagwi belaino nangkukmani kok chini bwskango narwkmani bagwi tei waisa belai belai kheno hambai. Phaidi hwnkhe chwng haino hai chini borom gwnang takhuk Anthony Debbarmano tangsao koboknai. Tai ang chini volunteer no koboknai bono risa bai khumriwi lamsoknani bagwi. Tei haino hai Anthony Debbarmani logi ang borom gwnang takhuk Rajesh Kumar Debbarmano bo dangsao koboknai. Ang lukurokno koinai borokno jukhaiya tali riwi tei waisa lamsoknani bagwi. Belai belai kheno hambai. Belai khe hambai chini bukhuno bo chwngno borom rwma bagwi. Ang tabuk sinimung rwnai, sinimung rwnai chini o amchoi ni je leader rokno, chini advocate Horidon, Bimol, Khokesh, Subhas, Prasmit, Sanjit, Ashok, Biswa, Donya Don. Borokno phaidi pal khai boni sinimungno rwmani bagwi pal khai chwng yapha khoroknwi bono lamsogwno. Thasing sai thangkha. Colour swlamjak, buini yak bai rong swlamjak, abono chwng chini kwpalo silya hwnwi. Chini ha, chini mano khosawi se chwng silnai hwnwi sai thango. Aboni bagwi tini o thansa o bubagra. Bubagra naio thansa. O panthoro mwsagwi rikha bubagra. Aboni bagwi tabuk ang haino hai lamsoknai chini bukhuk Rumi tai Sukesh no koboknai borokno boni rwchapmung bai chini bubagrano lamsoknani. Abono chwng tabuk khna rainai. Phaidi chini bukhuk Rumi tei Kusingno chwng o daiso ringwi bubagrano lamsokna bagwi chwng koinai bini rwchapmung bai. Pal khe phari bono lamsok laino. Haino hai jotono belai belai hambai, tei jotono haino hai khulumkha, tei bubagrano khulumo, tei oro phai manjak phaijak joto nabrai okra rokno ang khulumung yapharo. Thaisingo rwchabwi norokni kha jora, bwswk jora ani khorang sogwi kha saimaya. Tabuk haino hai tei tangsa norokni bagwi rwchapmung kha khaio. O rwchapmung bo norok khwnathokjaganw hinwi. Hambai belai khe jotono. Thaisingo to tangsa je rwchapmung rwchabwi thangkha. A rwchapmungno haino hai tei waisa rwchapdi hinwi chini da Anthony koikha. Hinkhe ang a rwchapmungno haino hai norokni bwskango rwchapnani thang tongo. Khakhai norok khna tongjagano. Phiya norokni logi nango do. Ang norok logi rwkha hinkhe ang phan mano rwchapnani. Norok ani rwchapmungni logi logi yapha bai, chini rwchapmungni tal talo yapha bai ano logi rwdi. Ang kha khaio norokni logi mankha hinkhe ang teibo phan khe rwchapnani. Belai hambai. Chini dadu bai, chini dara ni bagwi, tai waisa phan khe yapha. Belai hambai, haino hai jotono. Tei belai kha tongthogo tini oro joto bai malaiwi, takhuk bukhuk bai, okra chakra bai malai. Belai kha tongthogo. Tei haino hai ang bubagrano hambai yapharnai. Jotono kaham kwrwng tongdi, jotono kha thansa, kha baksa tongdi. Hambai. Belai belai khe hambai chini bukhuk Rumino. Norok nukkhana o thansani mario chini khoroksa takhuk okra ma babuni soman kubuino bwkha hamjagwi bubagrani bagwi tini oro bwsai thangkha. Obono kubui, kubui bubagrani thansani mari orono phunugwi rwkha. Belai khe kha tongthogo. Thaising bukhuk Rumi rwchapmani a gan sur kha khe se kwchangma bwthai thai phaio. Takhukrok, nok kwrwi, nokha se nukhung, ogo mai kwrwi hwnwi je thangmani. Takhuk tai bukhuk, kheto o ongkhorkha hwnkhe, khetoni mai borbai ya sak, khetoni al baibai ya sak, chwng haba karya, haba karya o thansano, haba karya o thansano. Bubagrani je naimungno chwng bwthai ranai, bubagrani thansano chwng bwthai ranai. Belai belai khe hambai tei khakchangma ma rwo. Chwng tabuk phaidi, chwng haino hai koi phinai, kobongnai chini Vice Chairman borom gwnang Ananto Debbarmano dais o phaina bagwi tai bono borom rwna bagwi tai bo kok narwkna bagwi. Haini pal khai haini hai taisa bono lamsong laino. Belai khe hambai. O boyoso phano norok nukkhana, dophani bagwi bwswk choba khai phaikha, tabuk jora bua kagwi poito, sengkri rok phuri poito, dophani thansa-o himwi tongkho. Bubagrani naimani, bubagrani thansani, bubagra je naimani, a habano kariya tabuk phano tongkho bo. Phaidi bini thani chwng kok thaisa thainwi khna laino. Belai hambai. Tini chwng khoroktamni jonosobha. Kaisa hwnkhe Khulai Champahor, tei kaisa hwnkhe Maharani Teliamura. Ang hwnkhe Halahali Asrambari. Puila chini bubagrano puila ma khulumo. Obo bubagrani sampli bai chwng khoroktham bwchai tongo. Poriskar. Chwng sao, ang nijibo sao. E bubagrano vote ridi, ano ta ridi. Tei tinini o sobhani sobhapoti ani okra, ani kumui. Boi swinai, koktang swinai, chini Narendra Debbarma, tei oro jotto leaders, ar o tin jagani borok phainairok, kwrwngthamni borokrokno ani chobani chibai, jotto leaders rokno ang chobani chibai, ebong siklarok, ebong sikkito kormochari, jotono ani chobani chibai. Tei Arokha Dottorno ani hambai, miya Arokha Dottor ani Behalabari bazaro hopung mwrwkha. Norok sai mankha. O swkang horo cycle kungtham takhogwi paikha. Borok khoroknwino khoroksa yak diriksa chochai rikha, tei khoroksa bokhorok wngkha, bokhorogo bui pasta sili nangkha. Aboni pore bono Khowai Agartala ang release khai, Agartala refer khai bono susto khai tabuk tubui riphaikha. Takhurok, abo bai kisuya. Tini thaisingo je nokbar phunuka, je borokni tongthok phunuka, obo kuno din tei ruki maya, o tongthok din phainai. Ang sa. Maharaj ni muktwi antaji kwlaiya, hani bororok sao. Maharaj ni muktwi Maharaj joy wngnai. Hajar hajar borok telephone khai sai tongo. Maharaj ni muktwi hao kwlaiya, ei thansa ni bario kebo rukhi maya. Ang sai rikha, da kwmakha. Da hao musi thangkha, da tei phaiya, musi thangkha, takhurok. Beiman khaimani Maharaj no. Maharaj ni nokhlao, Maharaj ni ganao ang bo achukjak, montri kwnwi debra yagra achugwi press conference khaimani sara duniya ni borok nukjak. Oboni pore bono muktwi khiklaimani, a muktwi magna thanai da, thansani mari. Ei thansani mari o ang tei bisi kok saya, Maharaj ni kok bai, Maharaj ni kok sanai. Maharaj no tumani orthat no Maharaj ni boktwi bo khwnanani bagwi. Bo tam salang, bo tam khai chini hano narwknai, chini hani bwsarokno tamo upodesh rinai, bo se sanai. Ang tei kok kwbang sana naiya. Sudu obono, o Maharaj ni ei 1500 markhao chwng tinjon bwchamani, o tinjon jekhaben kwplai wngwi taklai, oi Khumulwngo Maharaj no khum mala riwi jekhaben chwng bijoy utsob khainani bagwi norokni thani ani obo narwgwino ani chobani chibai yapharwi Tripura hani tini Maharaj joy wngthun ebong Tripura, chini Tipra Motha joy wngthun, aswk sawino ang joton thani ani chobani chibai yaphari, ani khulumung yaphari, jotono hambai, aswk sawino. Okay. Belai belai khe hambai, chwng nukha chini Vice Chairman Tipra Mothani bini kok narwkma bagwi. Tabuk chwng haino hai phaidi khwna lainai, kothoma swinai, laibumano sai khwna rwnai. Rajbongshoni laibumano sai khwna rwnai. Jawaharlal Nehru University ni professor, director phaiphuru ang bono twlangwi thango. Saboni nogo twlang? Nandro Debbarmani nogo twlangwi thango. Bini nogo twlang thangphuru naithok tamno hwn hwnwi saphuru bo muya wa milik bosok khub kaham kakai, bo bwswk naithok, bo bwswk milik. Abo ahai khe chini bukhukrok, chini takhukrok naithokmani abono bo sai khwna rwo. Belai uanajak lakha a professor. Phaidi, chwng bini khugo khwnanai, o thansa, o thansano hamjagwi Bubagrani lamao, Bubagrani yaprio phai sokphaikha chini okra Nandro Debbarma. Phaidi bono palkha yapha khorobai lamsokano. Phaidi bono borom rwna bagwi ang koinai chini bukhuk tongno. Paul, nwng thani twi twi phaidu. Belai belai khe hambai, bono borom rwma bagwi, tabuk bini thani chwng kok thaisa thainwi khwna lai. Tini o tola sikok panthorni pholao Tipraland no twiwi election ni pandani twiphang tai chini 186 number Maharaja Pradyot Kishore Debbarma Manikya Bahadur tai election o batainai rok tei Tripura hani bwsa Tiprasarok, 186 jona rajani bongsorok, Tipraland bagwi choba khainai, ani chobani logisong borom gwnang, borom gwnang chwk, okra chakra kusur bak, norokno jottono ani tabukni sal twlwini hambai, yasi yagra, androso bongbai thainwi twiwi norokno hambai rio. Phainai salmari saldogo chini chongmari wngnai ADC ni, aphuru o sabo bo center o sok batai borok candidate hamya de kaham de. Abono ta uansuk di, Animesh de bacha, Komol Koloi de bacha, borokno jotono vote riphuru, Maharajano se rio hwnwi uansugwi ridi. Borok jotono Maharajani protinidhi. Chini ha kwmai tongkha, abono mannani hwnkhe thansa nango. Chwng jephuru ADC sanai Upojati Jubo Samiti khaiphuru thansa wngma bai Bharat Songbidhano kwrwi Songbidhan songsodhon khaiwi ma rikha thansani bagwi. Tabuk chwng phatarni nojorni borokrok bai phaiwi kiching miching kanwi chini thani phainairok bai o CPM bai riphuji agumon chai hinwi twi bangriwi chwng tini satokjagwi bichar maya, manthai maya, chini ha sekjak baiwi yapha tolani ha paitwi paitwi chwng komorwi thangtwi thangtwi. Aboni bagwi tini chini mungsa se lama tongsio. O ADC area no twiwi chwng Tripura ha, tei rajyoni khomota nai, Tipraland mankhai simi se chwng thangsinai. O Tipraland mannani hwnkhe no thansa nango, thansa wngnani hwnkhe no Maharaja no nango. Kwbangma bororok o neta peta hinai bibhinno rajnoitik bororok rajani mungwi jata jat khai borok raja, borok raja kotom khailaiya, agi hwnkhe khe se phwrwnglaiya hinwi borokno lukurok thani nisra swnamna nailai tongo. Raja sabo abono kisa nokni swkang dadak sidak khai sana muchungo tini belai to belai tongthok tini. O sanjani lamano rotogwi ma phaio ani swnamjak nini Tipraland ni damin sanwi bodol wng tongmano yakarwi ma phaio. O Tipraland tamkhai nongkhorkha, sabo bumuk twi khlai, ang sai khwnarwgo aboni kisa. Norokno Anthony sai kwlang thangkha, laibumo swinai, swinai hinwi ang laibumo simi swi tongya. O thangnani bagwi Tipraland bo ang se tikhlaio. Ang sai khlaio norokno. Raja, Ishwar bai swnamjak se raja. Ha naikolna bagwi, lukuno twijlana bagwi, Ishwar se kaitho se raja swnam rio. Mnuisoni bagwi ha naikolnani khai raja. Mnuisoni simi raja tongya. O hayungo tok raja bo tongo. Tokni bisingo tok raja khaiba Takhua raja tei phung. Takhua raja, Ingraji mano, Kokborok mano, chwng age nogo ri toni bono. Takhua raja, jephuru phaiphuru, bini sipai, tok sipai tongo. Tokher hwnmano, oro okrarok tongo, borok sai mannai, tokher. 200, 300, 500, hajarok tokher, tok rajano guriwi Takhua rajano bokhai bawi tongo. Duai raja, duai raja, duai raja, guri punglai tongo. Yang bangphai kwthwi bo kwthwi kokthorok naituklaio. Thake kokthor makhai o tok rajano thangwi tugui chario. Ang thang Ratanpur thangwi sai bwrwichwkrok hau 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 wngwi tongkha ble. Oro phaiya chani no Ratanpur thangwi BJP tongnai rokno burung burung thung Rajan bodol kai phaibaikha. Abo se bui khwnawi ano nwng adino rajani kok pir hinle. Tipra Mothani nwi atwi ta satwng di. Bwswk wngkha o Poschim Kunjumono borok happainani hinwi sai ano ringkha. Nwng naro thana hinle hai thanani ringkha ble thaya kota bo. Ta thangtrwngni bura kalo nwng aro Ganesh bokhokjakma nukya de. Ang hinkha ani nokthai thangnai de, ang tei joroni malik, ang kukur bai, ban bai, taikra bai, kuai bai, jatre bai, thaibung thaijong lichu bai, joto buphai agino CPM rokno paisuk khikali, kharwi thangwi yong ani tabuk thangkai muktwi kwlaio, ani taikra thaibung thaijong rok nogro ano nukhai kamma hai nugo, ang bagi nungjak le bengar sorde hinwi konjik hai la, goba yongla ba twiyo mas nongkai tamo no. Kongre manjak hin tong ba, ang ba kisi bokhokjak paikha bole. Ni saka. Raja, tok raja. Man ya, ko mal raja bo tongo, posural, mangrung raja hwno. Konji bai singho hwno. Singho, posoni ba posuraj tongo. Urini uri raja tongo. Piyani piyarani tongo. Nukbai khna piyarani yai guri khai bini a sromik rok, pahar inai rok bwswk jote bono kabari toni. Phataro nongkhor maya khai piya rok no nai nai de piya. Piyani raja tongo. Abo sabo swnam, nwng da swnam. CPM da swnam, kumni party da swnam. Sabo swnam. Isor swnam ribo. Raja ba raja no raja. Wani bisio wa raja, kwthwi phunga se wa raja. Sobrai raja swnam kwlangmani kwthwi wa thupang raja. Kuchuk wa thupang no raja swnam aboni slok rwchapmung tongo. Sabo bini senapati wng thangkha raja swnam phuru. Sabo bono sip sip thangkha. Abo tini jora kwrwi ang saya. Kwthwi wani bero wa raja, kuchuk wa thupang raja. O raja, nwng da ang da swnam, nwng o raja ni siniya ko. Chwng party ni borok rajyo sabha no president hamjaya hwnkhe, general secretary no hamjaya khe, bono buta buti norwi kumni borok no general secretary chong rw, kumni borok no president chong rw. Phiya ba raja no hamya hwnwi buta buti khe kebo raja chai man. Odhikar kwrwi. Isor bai swnamjak, Kaitho bai swnamjak raja no norwi tei kaisa raja chanani achuknani odhikar kwrwi, Isor se odhikar riya. O raja, tini 196 raja chini gana achukjak. Khoroksa, khoroksa khaiwi Tiprasani jatini raja Chandra, chini Asong rajani simi chengwi 184 number raja, Maharaja Bir Bikram jora, i hao raja chalangkha. Bharat bai hama yagulo bwsla Kirit Bikram raja chaimaliya. Bini bwsla tabuk Pradyut Kishore Debbarma Manikya Bahadur. Ahai khaiwi, khoroksa khoroksa khaiwi, 186 number raja, Maharaja Pradyut Kishore Manikya Bahadur, tabuk bo rajbongshoni chati hai wngwi chwngwi kwthang tongkho. Chini gana phaijak. Rajano karwi tei kwrwi. Chini nukhung rogo nukhungni kaisa kirijaknai, manijaknai borok tongna nango. Nukhungni okrani bihik bwsani kok khnaya, tai bumani kok bwsarok khnaya. Tini o albaidi khna kamla doikani hajo khna hwnkhe bo buini yakung khai tongkha. Ang bihik bo ali phoi de hwnkhe berai tongkha. A khna tei hajong nang se no. Kirijaknai kaisa nukhungo kotor kotor tongya hwnkhe, chukjak kwrwi hwnkhe a nukhung bumuk chalangya, a nukhung sarkar wngkhanai. Abo hahaino je kono party o kaisa bo khungkojaknai, tamni gonijaknai, bono khungkojaknai, chukwijaknai. Twijaknai kaisa khom khom borok nango. Abono chwng tini rajano mankha. Nini rajniti neta, montri, nini o president secretary rokno ahai khe, khe borom bo sewi mano khe bono se maya. Bo tini seng yakarwi, bokhorokni motok yakarwi, Tiprasarokno mwthangna bagwi, Tripura hano narwkna bagwi tini changri khai chwng bai nongkhorjak. Tamo nwng raja bai phaijaknai? Nwng sabo se montri chanai? Sabo se nwng kwthar wngnai? Nini ha se kwrwi hwnkhe, yapha tola ha pairwk pairwk, buise phairwk, buise thangrwk. Chwng yapha tolani ha pairwk pairwk. Yapha tolani ha se kwrwi khe, borok bachaui kok sanai. Borok bachai langma rohornai. Tin tala dalan, 1 koti rang. Borok bachai chanai nwng. Nwng tabuk khai kwlai ya hwnkhe nini busuk bwsani pap nangnai borok tamo o borok boni nispap cherok tamo oinai khai. Ang phung rogo berai khe Don Bosco school phaisingo thangkhai cherai bwsa bwsa sida naithok naithok English kri Hindi salai man nukhai. Muktwi chop chop buile atwi nukhai mwngnang se tongthok nang se. Ani le muktwi phaio tamni phai. Mo cherarok bo papni bagwi, samni papni bagwi, torwi logwi borok lathi jagwi, satok jagwi, chakri mai nok huk kwrwgwi, phatani phaini nojoli jat bai tokha kosom bwsarok bai satok jagani. Sam bong tam pap tong, muktwi chop chop phaio. Norokno natok saya, natok khai tini ang lecture ya. O hani ba khaimang khaimang ang 53 bosor khaika. Ani nok huk kwrwi kha, kua bej rijak kha, pukuro bej rijak kha, rondok bokhokjak kha. Ani bwsala okrano chegone ya mani bare phai boi kwthwi hai belai ri phaijak kha, bo tamo si. Bwthang tayar khe ang litrani boksa bawi kharwi ma thangkha Khowai town o. Kwrwi kha, ai phano yakaiya. Ang ani phola bai swmai tangjak tongo. Simango phano Tipraland hwnwi thwinai ang hwnwi. Thopjak, ani bekereng thopjak, bekereng phano Tipraland, Tipraland hwnwi ha tola sai tongnai. Yakaiya, ang kubuino se hamjago, ereng hamjakya. Tini nwng tamo raja borom ni yawnai. Thansa se nango, tabuk thansa mangnai. Joto party khainai rokno, dal dal khainai rokno koyo. Norok phaibai sidi jotono hani bagwi. Thansa khai chini hano sek ma sunai. অধিকার ভিক্ষা করে পাওয়া যায় না, অধিকার আদায় করে নিতে হয়। Adai khai nangnai chwng. Chwng tabuk aswk bisi kwthwngma buja tokjak transfer khai sasti rijakmang rijakmang bolong halong hachwk hapung bai totra kichigwi buino awai khaimani phaibai thanjani phaidi hani bagwi chwngni bagwi hinwi phaimani tini ani kolom tini bwthai thaika. O ho ho phainai rok tai CPM o Congress o kiphiliya. Borok bujikha ha Tipraland mai khe chwng thangliya. Aboni bagwi tongthogo. Ani kolom tini bwthai thaika. Aboni bagwi ang thwi thang phano tei uanaliya. Tipraland ni dabi le tongsinai tongsinai. Pal thansa se nango. Gurjung murui bo daphali mano pali phan baksa hwnkhe. Laiphang tali bo hor murui mano pali khak baksa hwnkhe. Buphang komor bo bwsa achaio bwchlwi sanai tongkhai. Buma kwrwi bo bwsa sak toma kwrwi bo toksarok thango mairung khoi nai tongkhai. Wama kwrwi bo waksarok thango waga dari nai tongkhai. Buma kwrwi bo saklwi thango bayanai kaham hwnkhe. Raja kwrwi bo ha narwk mano montri kaham hwnkhe. Kwlwkjak dophano mwthangwi mano, kaithai kuwai mankhai. Thoi to nang tabuk. Norok aswk tongo ang uanaliya, tai kwmaliya chwng. Ano Anthony sai thangkha, ang sudu tabukbo ang ani ang tini boi tungma naima se sapokha kaisa chini Treta jugni simi Koli jug jora 186 tamo rajani itihas, Tipra bisi tamo hin, ek dui lekhamung tamo hin, aborok jotono swijak tongo. Norok pai pori bai de, ano phan de, tei kaisa boi kotorma computer se compile khai tongo, paitwi paitwi wng tongo. Ano Maharaj phan rikha, nono ang thapoknani rang rinai sapok de itihas no hwnwi. Ang phan mankha, sapoknai taklaino sapok tei kaisa sapoknai. Abo simi khai tongya ang. O Tipraland tamo khai khaikha. Abono khe sanai, jora kwrwi phano mon simi khe sasinai. Ang tei kaisa kok sana muchung tini Animesh no mwkhang nugwi puila bo bini sebuk yakarwi engineer giri yakarwi phaiphuru Khowai ni bus wngkha gana bus romwi bus romwi berarwi bono saman tongo. Ayung, nwng Dosrot bodla Dosrot wngdi do, hinwi bono ang rwai ri man tongo. Kwcharo sita phota wnglaiwi kaklai phulai wngwi abo chini soitan belogwi chwng kakjak tini o Animesh chok chok hani bagwi phaikha. Tini kwbangma kajak takhukrok bai ang malaikha. Miya bo khaino nini Pabitra Bhakti Jamatia age Delhi Indira Gandhi thangni kabui nairok ama chwngno majin hinwi kwthang tongkho tabukbo bo sorok bodon bihi. Chandrodoi puni bo nunglaikha miya malaio rajani aro thangphuru. Tongthokka. Hwnkhe tamo khai o Tipraland phaikha boroni. Sabo tikhlaika. Ang saya. Tini ma sanaika. Ang bo thangni kasuka sal thanglwk thanglwk. Norokno siri kwlangnani. Ang khai hwnwi kung chugwi sanani ya mo. Norok sinam bagwi se. Ang biswknwi 2007-8 door to door boni nogo bini nogo guri sukha sala Tiprani bororok bai. Chwng tamo khai thangsinani tai andolon khaibo CPM thangkhai gonomukti khai thangjagwi, Congress thangkhai bo ST cell khaijagwi. Jonojati thangkhai wngkha BJP thangkhai bo Jonojati Morcha swnamjagwi buini khikrok khai. Tokla sikiri khaijagwi netarokno ai khaimang khaimang chini ha paiwi komor phanang tai kun lama kwrwi kha. Ang bagwi mungsa se lama tongkho chini Tiprasa thangnani o 186 no rajani bongsorok thwng thangnani lama da tongkho. Hwnwi uansukmang uansukmang ang khoroksa khoroksa khaiwi chini joto intellectual borok thwng tongmani aborokno ang 103 jona borok bai thangwi salaiwi se o Tipraland tikhlai. Khwnari, ang bo nok bum bum thangwi borokno swngo je borok bai malaio ang international. Chwng to kwma swk paina wngkha. Nini khapango mungsa swk lama to tongkho hinwi babman to tong. O Tiprasa rajbongsorok thangna bagwi to tongkho nini bibego kiya sadi. Baksa ba bolongno kwrak ma khainai chwng. Baksa ba kaham bai lekha pora ma khainai. Baksa ba sok tangno ma khainai. Baksa watwi so, baksa bo so, kwbangma hwnkhe ang sao aphuru. Ani le kaisa ani bibego uansukma tongo, kaisa lama tongkho, tabukbo chini thangnani tamo chwngno Songbidanni 3(2) wngkha chwngno ADC area, chwng komor thana wngkha hwnwi ADC area boi rikha, prosason rikha, norok sochong hwnwi. Abo no tumung rajyoni khomota mankhai, abo kaisa chini thangna tongkho, nini mukhyamantri, nini sipai, nini sob kisu wngnai, abo mankhai, twima twisani bokhorok nini aro, abo electric, gas nini aro, joto waphang waphang phailiya kai, o tokha kosom bwsarok tei nok tangmaliya, chini aroni ha phaiya kai, swnamaliya tokha kosom rok. Chini norokni gas phaiya kai andra guna tongkhnai. Chini twima twisa bokhorok bandi chwng hapung hatai swbai manwi kai khai borok twi maliya. Chwng khai chwng sasinai. O kubun ti te da koto. Au mono khainai sinai. Thang ka tai kaisa atwi ma twi khaiwi. Tau khai bo samung samung ang thangka 103 jona ke norokno sai khwnarwnai. Chandra Mohan Debbarma headmaster. High School ni retired bono thang saika. Tei khe thangkha Noresh Chandra Debbarma, Deputy Secretary, bo retire. Amo thangkha Ogor Debbarma, accountant, retire. Amo bo thangkha Krishna Mohan Debbarma, PWD ni overseer. Amphuru thangkha NC Debbarma, Director, All India Radio, INPT o bo aphuru o chairman wng tongo. Tarpore Mohan Chandra Debbarma, ex EM, INPT ni. Amphuru thangkha Narendra Debbarma, teacher. O drama khainai. Amo thangkha Anthony Debbarma, Borok People Human Rights Organization ni. Bo se ano thangphuru yo ang bisi silan naya ni nai 8 number nai nai bo swkang bo muitu wngjagwi. Thangkha Lalit Debbarma, ONGC khainai, ampore Samacharan Debbarma, SDO Electric, ampore thangkha ang Omulya Debbarma teacher, Simna, ampore thangkha Chitto Debbarma, TCS officer, ampore thangkha Parsuram Debbarma, SDO retire. Parsuram Debbarma, SDO, retired. Mulok Chand Debbarma, ex EM, Congress SDO khai tongo aphuru. Nilmoni Debbarma, Pastor, Sodor North ni. Gauri Shankar Reang, Congress ni. Roti Mohan Jamatia, Congress ni ST cell. Debobrata Koloi, ex CEM. Dinesh Debbarma, Congress ni Khowai. Basu Mok, Sabro Monu, Congress ni. Bimol Chakma, Congress ni ST cell ni, Abhoynagar. Tei Pramod Ranjan Debbarma, senior TCS officer. Bir Chandra Debbarma, senior manager, Gramin Bank. Chirag Kumar Debbarma, MA, teacher. Nishikanta Debbarma, Under Secretary, retired. Buddha Debbarma, Deputy Secretary, TPSC. Akon jora kwrwi kha hwnwi ma saliya, ang pailiya se wng sasinai. Hwnkhe tabuk paithago ang koina muchungo, chwng tabole thansa wngjak, chwng Tripura hani bwsa, Tiprasa, 186 jon rajani bongso, o rajbongso ni thwi chini sago tongo, tang kwplai jat bokhorok bomya jat, chini hano chwng sek nanai, Tripura hani bwsa, Tiprasa, Tripura rajbongso ni borok, borok tongo. Chwng tabuk changri khaui, pakori sorui, yago da kok twiwi, chwng kok thacha kha baksa wngwi choba khaisinai, Tiprasa, kok thansa, changri khaui, Tipraland bagwi nalai naisinai thansa. Hambai jotono. Belai khe hambai chini laibuma swinai, kothoma swinai, chini borom gwnang Nangdro no. Phaidi chwng tabuk thaising sai thangkha chini okra borom gwnang Animesh Debbarma no second Dasarath Deb wngdi, bini jaga no yachakdi, bini achuk phano yachakdi hwnwi hwnmani. O Animesh Debbarma engineer khai lakh lakh beton man tongmano yakarwi phaiwi thansani mari o dophani bagwi samung khainani phaijak. Bono koboknai chwng, bono dais o phaidi hwnwi, dais o bono chwng borom rwlainai, aboni yagulo bini kok khnanai. Norok khna khna, wama kwrwi bo waksa thango, tongma kwrwi bo toksa thango hwnwi. Phaijak chini o constituency ni candidate nahar nai ta phano khom khom dophani bagwi thansani bari o choba khaina hinwi ready wngjak. Belai khe hambai tabuk jora rwjaknai chini General Secretary Tipra Mothani borom gwnang Animesh Debbarmano. Hambai. Jotono prostut tongna hai se boktwita khnana bagwi. Puilano tinini pandani twiphang borom gwnang Gorkishore Debbarmano ani khulumma yapharo. Tei khulumma yapharo chini Bubagra Maharaj Pradyut Kishore Debbarmano. Tei oro moncho phaijak da pai thangkha hinwi sanai norok sio hai te chini uncle Ananto. Tabuk ano nahar ragya bo bui tam hwno te. Bono bang khulumma yapharo. Tei oro thachingo ani age kok sai thangnai chini yong Norenno nugwi belai kha kokom ma tongkha, bono bang khulumma yapharo. Khulumma yapharo moncho kwbangma senior maphani soman rok. Hamjakma yapharo ani takhuk Komol, takhuk Anthony, chini singer Rumi Murasing tei bini buphayungno, joto hakchal sampani phainai takhuk tei bukhuk songrokno ang paiphlaiya hambai yapharwi kwbang kok saglak. Tinini kok sanai chief speaker wngkha chini Bubagra Pradyut Kishore Debbarma se, bini bukhuk twi se norok khnanai. Takhukrok, chwng tangwi tini thansani kok ma sa. Norok khwde khnakha kuno somoi je chini Maharaj rok ADC nirbachono bwchamani kuno somoi khwde khnakha hai je khnakha khnaya kho ta bujara hai. MP wngkha, rajyoni montri wngkha, kintu ADC o phai vote bwchamani Raj poribar ni borok ei prothom bwchao tamwngwi chwng ma bujinai abono. Chini ha wansarok bai sekjakmang, sekjakmang, chwng mochom sangwi thangkha, chini ha pai thangkha. Jokhon Maharaj nukha, agami 2026 o Tripura rajyo Delimitation Commission phaigunai, lok songkha goniwi jokhon Bidhan Sabha, sangsod, nini MP montri rokni seat chongjaknai, a jora tini chini 20 ta seat tongma teibo khochorwi thangchinai, buini bwsa teibo habwi tongo. A jora Maharaj Pradyut Kishore chongkha, mo ADC ebong chini Tipra rok tongmani jagano simi phano khobwi chwng Greater Tipraland manya khai chwng komor thangnai takhukrok. Kintu chwng muitu manarokni Maharaj tini tangwi kap, tangwi tini Maharaj Greater Tipraland kok masa. Karon Maharaj nukha, bukhuk bai simi Tipraland ni kok sao, montri wngna bagwi simi chwng Tipraland ni kok sao, toksai o simi se phai chwng Tipraland kok sao, Takarjala o Tipraland kok sao, Delhi thangwi Tipraland kok sajakya, Agartala Assembly Tipraland kok sajakya, abono Maharaj tini hino, bwkha bai jara Tipraland sannai, jatino mwthangnai rok phaidi thansa wngnai, chwng thansa khai Tripura o Tipraland tubunai, aboni bagwi se tini Maharaj Pradyut Kishore ADC nirbachono vote bwchao takhukrok. Bini bagwi thaching uncle Ananto samani, chwngno nai vote ta ride, chwng bwcha khable vote o. Animesh no onek borok hamya hwngnai, kebo chalak hwngnai, kebo Chanakya hwngnai, kebo Narod bo hwno Maharaj. लोग मुझे नारद बोलता है। Are je borok rok ano Narod hwno, Maharaj ko pucho. Maharaj IPFT bai kok salai phuru meeting o ano toso toniya. मैंने महाराज को पूछा था उस दिन, महाराज जी हमको रखिए, हम भी बात सुनेंगे। महाराज ने बोला, तुम्हारा जरूरत नहीं है, मैं खुद बात कर लूंगा। A party tini bahai khe ano Narod swnamkha? Maharaj de ang kok bai cholinai na, Maharaj ni kok bai de ang cholinai? Norok sale ang se Maharaj ni kok bai cholinai ble, ang bahai khe Narod wng mankha? Hano jara khaknai, Thansa jara naiya, tini thangwi bui bai 12ta seat baglai mano, ar Maharaj no pasta seat bago. Bini bagwi chwng sana muchungo takhukrok, norok bai chwng bulai thansa chwng wng manya. Maharaj ni tinini message ano bo sai rohoro, love hamjakmani se, bulaiya toklaiya kwthalaimani se, bini bagwi chwng bukhuk Rumi no oro twi phaikha. Panthoro mwchangwi pungkha tamo yongla khorang, ar hugo mwchangwi pungkha khwna sidi haite. Abo se Maharaj ni message. Maharaj tini sao, Tripura no chwng tei kochokna riliya, jubok rokni jodi thwi tongkhai phaide, chwng kasunai no Tripura no, Tipraland tubui phainai. Chwng bohu neta nukha Delhi thang kok saya, kintu chini bubagra tini Congress khai tongmani Congress yakarwi rikha. Tamni bagwi dophani kok ma saya. Maharaj kabo tamni bagwi kap. Bui sao Maharaj kirijagwi kabo. Takhukrok Maharaj kemno kiriya, kirijagwi kabya. Thansa khlainani muchungma thansa khlai maya. Abo se bwkha kabo bini. Maharaj tini kabo thansa tangwi wngya. Bono bo tuo. Bobo nongkhorwi thango. Ang sana muchungo. Thansa samni bagwi saidama? Thansa phai mwkhang phunugwi tei waisa thangnai bo thansa wngmaya. Thansa kok chogwi pokoi, kok thokai sanai rok borok bagwi thansa wngmaya. Thansa borok wngmano je borok rok nok nukhung khibiwi Greater Tipraland tubunan bagwi swmai tang mannai borokno thansa wngmano. Tini bubagra swmai tangkha Greater Tipraland tubui rwphainai takhukrok. Chwngno onek borok bengaio. Maharaj ni party ni tini bengaio. Abo kwrwi kha ble, Tipra Motha kwrwi kha. Daily TV o phai tha maikang mwkhang hai khe sai sai tong, tha maikang nukhna ble norok. Tha maikang mwkhang hai khe daily sai tong phaio, Tipra Motha kwrwi kha, TSPC bo wng tabuk. Ang sana muchungo, Nirbachon Commission ke shraddha janiye bolchi, TSP party no, Tipra Motha party, chwng somorthon khai nirbachono, TSP party ni registration no twiwi somosto Tipra Motha ni prarthi rok chwng candidate batai lai khai the. Chwng chithi bo rinai, Maharaj ko maine phone kiya tha subah, Maharaj, we have to send one letter to the commission saying all the Tipra Motha candidates, we are contesting in the symbol of TSP and TSP we are supporting. Sutrang chini Tipra Motha ni flag chwngno use khaina ridi. Andro se symbol chwngno bebohar khaina ridi. Mo marino norok kebo ta pokdi. Takhurok abono twi jeswk tha maikang thaipung hai chehara rok daily daily nugwi sai tong phano, TV sai tong phano, TV bondo khai ridi. Mobile bondo khai ridi. Thansa naiya borok rok sa hai sao. Jara thansa nainai rok ni taklai slogan kaisa nongnai. Kiri korok tang di. Bubagrani androso marino ta koro di. Ta koro de. A mari se chwng vote ma rwnai. Ar jara thansa naiya, jara shanti naiya, jara gonotontro naiya, a borok rok uttor mannai agami 6 tarik April o jokhon androso pit sakai pit, pit sakai pit, thai kaisa vote tonglak bongni, sudu androso no androso wngnai noknai taklai. Norok chongwi de man? Manik Sarkar no ang kaham samaya. महाराज, मैंने मानिक सरकार को अच्छा नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन मानिक सरकार 20 বছর ত্রিপুরা মুখ্যমন্ত্রী khlai thang phuru birodhi dol rok flag ma kaio, birodhi dol rok bazar sobha khai mano, birodhi dol rok slogan ri mano. Tulasikok hai jaga porjonto ang MLA, ex MLA ang boktwita ri thango. Ekjon CPM ni neta kormi boroi bwsli khitari hadul to durer kok. Kintu tini je sorkar, je party tini oro Tripura o sorkar chai tongo, kuno party no borok flag porjonto kaina odhikar riliya. A borok rokno jodi norok khomota tukhai, chwng neta, chwng bubagra, bubagra hai borong se borok birud khai mano, Animesh Debbarma hai borong se birud khai mano. Sadharon jonogonni poristiti boro thangsogwino norok se bichar khai vote rwlai se takhukrok. Bini bagwi ang sao, thansa o phaidi, Bubagrani androso mario vote ridi, kwplai khai borokno chwng mechenwi ma phunuknai phainai 6 tarik April o. Ananta Babu thajing ang swngwi. Uncle, ang bo agi muitu bwlai phri, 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 phri khe kokjakma kok saliya bo tini. Borok bo police rok bai rijakmani muitu bwlai simi se phri, phri klai si tong hai tong. Sikri sokrok khainai, महाराज मैं जानता हूँ, आज बहुत जगह में पाँच छह बाइक लेकर के हमारे समर्थकों को आने नहीं दिया मीटिंग में। क्या फर्क पड़ता है? ज्यादा कुछ फर्क नहीं पड़ता। Je borok rok vote rinai bwkhao bangkhe sipkha, bono nwng o jonosabhao kasupano, nirbachon dino nwng kasui maya bo vote rinai ninai andro somari hai. कोई फर्क नहीं पड़ता। भाई समझदारों को इशारा ही काफी है, समझ जाओ। Chwng kintu khun kharaba naiya, समझदार समझ लिया क्या करना चाहिए। Ang se ang moron prarthi, chini batija klaio Samol no saka, Samol, emon din phai tongo Tripura o, Bubagran birudde kebo thanglak, Bubagran birudde sara prithibini Tipra rok thansa wng thanai, abono keb kasui manglak. Nwng Samol, nini NC Debbarma Mebar, jotono ek dolo Bubagran thani phainani baidhyo wngnai. Agami 10 tarik April o jokhon vote bakso voting machine khuloknai, sara Tripura keno prithibini Tiprasa ek wngwi Bubagrani yakung tola phaima klainai. Kebo yokla. Bini bagwi bulainao chwng ta thangnai, tanlainao chwng ta thangnai. Ahaino jonogon wansugwi paikha. Chwng tam khainai saidama? Chini samung tamo? Norok chwngno vote rw phutani khaina bagwi ya. Ang 5 bosor MLA tongphuru bo ang cherai norok ang nuk khnai je. Onek borok chukiya. Tube call ri mano 5 lakh se 5 lakh रुपए मिलता था। फिर भी मैंने ट्यूबवेल लगाया, कहीं मंदिर लगाया, कहीं पैसेंजर शेड लगाया, बहुत कुछ काम किया। एक पैसा भी अगर खाया था उस दिन, चप्पल उठा के फेंको मेरी तरफ। फिर भी कुछ लोग बोलता है, "अनिमेश पैसों के लिए काम करता है।" अनिमेश कभी पैसों के लिए काम नहीं करता, अपने दोफा के लिए काम करता है। Tini jora dophan bagwi samung tang tongo. Tam tongmani, ang sable nokhan nukhung hai se. Bubagrani adesh, abono palon khainai. Nok kwrwino chwng nok rwnai, abono chini protishruti. Twi nwngjakna jaga kwrwi chwng twi nwngjakna jaga rwnai. Engineer jodi chwngno thokok khai, lama kwrwini bagwi kol kai maya, a engineer bo thwikha ani thani ai. A engineer thwikha sanai, अरे राजप्रासाद महल बनाया था, उस दिन कहाँ का सड़क था इधर, कुछ नहीं था। अपने कांधों में और रॉड, सीमेंट, पाथर horino Rajprasad khara khaisipkha. Ar tini ekobingso shatabdi o tini bwchaui engineer jodi ano lama kwrwini bagwi kol kaimaya, building tangmaya, thwikha engineer chini thani aite. Chwng jonogonni kam khaina bagwi se montri wngnai, jonogon vote ri rohorwi Khumlwng thang thwi tongnani a borok ya hai se. Ar chini imang Khumlwng bai thakya, chini imang Greater Tipraland mukhyamantri jorati chwng maya sak, chwng thaklak takhukrok. Bini bagwi ang kok kolok saliya, Bubagra moja chajago ano kok rok sakai. Sarigo, राजमहल thangkha Animesh के लिए कुछ लाओ, उसको खिलाओ, आज तो जबरदस्त भाषण दिया hinwi sawanai. Kintu chainai ang thani kok kwkhwi sanan din tini yak onek onek jora mwnwi rinan jora tongo. Kintu chwng sio je kok kwkhwi bo jora jora sana nango. Ang sapaina ang to, ये तो मेरा इलाका है। Ko sab apne bhatija, apne dada, sab lok joto se oro chini attiyo sojon mang hai se. Tawana de taklai Bubagrani marino phaichinai, norok bo thangni tukui musui kaham khe vote rwui Bubagrani bodol chini joto takhuk Komol, chini 23 jon prarthi Tripura rajyo o, ar INPT ni panch jon, 28 jon prarthi no, chini prarthi rokno androso symbol o, ar INPT ni korat symbol o vote rwui 28 jon no 28 jon GB rwui taklai Khumlwng dokhol khlai rwdi. A kok, a appeal naragwi ang ani kok kisi samani orono takhuk rok ang mwthak sinai. Tipra Motha ayuk lokthung, Tipra dopha ayuk lokthung. Ang hinai tak slogan, महाराज की, ang khe nok joy ho hwnwi. महाराज की, महाराज की, महाराज की। Hambai. Belai belai khe tongthokha o Tulasikhorni je candidate chini borom gwnang Animesh Debbarma no norok khana khana bo rang chama tongkha hwnkhe kai chapol bai phano buphai de hwnwi. Bo jodi no rang no hamjak kai bini a chakri engineer 4 lakh 3 lakh beton ma tongmani oro kosto khai da hai khe chapol twi himwi o kheto pathor phai khumu. Phaigla kumu, tamo khe dophano hamjakma bagwi se tini. Ang obo bo kobokna muchungo, bubagrani kok khnana swkang, chwng nugwi tongo, football field o thangkha hwnkha kai, saboni yakungno sabo takhlai. Nwng football kwrwng hwnkha kai, nini yakungno swbaiwi ang paina naio. Nwng football thwngna rwngya hwnkha kai, kwrwngni yakungno tansuna naio. Abo se tabuk choli tongo. Thaiching norok khana khana chwng tabukno khobor mano. Lolit Bazar, Rani Bazar ni Kobra Khamar amchaio chini takhukrok je Tipra Motha je androsoni symbol tei samung tangnai thansani marwi him tongnai rokno da bai tanwi bokhorok phati rwui gari rok swbai rwui GB hospital tabuk thalai tongo. Takhukrok, o bubagrani mokolni muktwino chwng tei hawa khiklaiya. Da bai tan phai de, ang hai Anthony Debbarmano guli khai bwthar rwkhai, hajar jona borok bat kwthang tongkhai, ang thwina raji tongo. Abo se chini androsoni symbol, obo se thansani symbol. Phai de, chwng tabuk khna laino taisa haino hai. Rajani hao tongwi se rajano hamya sao. Boba hai dopha bo, boba hai dopha, o dopha rajano hamya sanai, bumano hamya sanai, buphano hamya sanai, buma bupha swlaina nanglang, bo haino gaija langnai, bo gaija langnai. Aboni swmaino tangwi tabuk chwng phaidi chini bubagrani khorangno khwnana bagwi, thansani marino khwnana bagwi, tabuk bubagrano chwng daisoi rwngnai, bono risa rwui lamsokna bagwi ang kobongnai. Phani joto palkha bachaui bubagrano borom rwlaino. Phani palkhai yapha khorobwi bubagrano lamsogwno dayoso. Bubagra! Bubagra! Tipra! Andros! Bubagra! Thansa! Ang koinai tabuk bubagrano khum bai risa rwi borom rwna bagwi. Bubagra! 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 Thansa! Bubagra ke! Bubagra ke! Ang tabuk khulumui bubagrano magya phar sinai. Thank you, Anthony. आराम से, आराम से, सब लोग, achuk di. बैठो, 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 बैठो। Ang puilalo norokno khulumma swkang yapharo, khulumkha. आज यहाँ में हम लोग के सीनियर लीडर्स हैं, कैंडिडेट्स अनिमेश देववर्मा, हमारा नरेंद्र देववर्मा, अनंत बाबू, कमल कलॉय, लेकिन उनको भी छोड़ के यहाँ में बहुत लोग हैं। बीना, हम लोग का बीना यहाँ में है, यहाँ में बिशु है, यहाँ में और बहुत लोग हैं जिनको मैं अभी नाम से, राजेश है, मैं सबको नाम से नहीं बुला रहा हूँ। यहाँ में रूमी है जिसने बहुत अच्छे से गाना गाया है। आज बुबागरा, आज बुबागरा इतना, एंथनी आपका, आप बोल रहे क्या गोली देगा ना, गोली मारना है। क्यों गोली मारना है? अगर गोली मारना है एंथनी को, तिपरासा को क्यों गोली मारना है? ये इलेक्शन है, ये दंगा नहीं है। यहाँ में तिपरासा तिपरासा को नहीं मारेगा, कोई भी तिपरासा तिपरासा को नहीं मारेगा। ये बुबागरा अनुरोध करता है सबको, क्योंकि डेमोक्रेसी में इलेक्शन होता है, लेकिन जब बुबागरा थांचा बोलता है, थांचा लीडर का नहीं हुआ, नो प्रॉब्लम, लेकिन थांचा तिपरासा का होना चाहिए। इलेक्शन होगा, सीपीएम हो, आईपीएफटी हो, कांग्रेस हो, टीपीएफ हो, तिपरा हो, बीजेपी हो, जो भी हो, लेकिन बुबागरा सबसे अनुरोध करता है कि तिपरासा तिपरासा को नहीं मारेगा, क्योंकि अगर तिपरासा तिपरासा को मारता है तो वो लोग जो बाहर में बैठा है, हम लोग का दोफा को देख के बोलता है, अरे देखो, ये तिपरासा तिपरासा थांचा बोलता है, लेकिन एक दूसरा को देख भी नहीं सकता। रांग के लिए, चुआक के लिए, थोड़ा सा पद पोस्ट के लिए तिपरासा तिपरासा को नहीं मारेगा। ये बुबागरा अनुरोध करता है सबको, क्योंकि इलेक्शन 5 साल में एक बार होता है, 5 साल में एक बार इलेक्शन होता है। लेकिन अगर तिपरासा ने तिपरासा को मारा तो दोफा हमेशा के लिए बंट जाता है। इसके लिए बुबागरा दंगा, वायलेंस, शांति चाहता है। ये दंगा वायलेंस से कुछ नहीं होगा। आज पतलकन्या आया, पतलकन्या से मेरा बात हुआ। मैं आपको एक अच्छा खबर देना चाहता हूं। पतलकन्या भी बुबागरा का संग है, पतलकन्या कहीं नहीं गई। आज विजय रांगखोल से बात हुआ, विजय रांगखोल ने फोन किया, बोला, बुबागरा, आप आगे लड़ो, मैं आपके साथ हूं। विजय रांगखोल भी अपने साथ है। चित्तू बाबू, जिसने अपना पार्टी का सैक्रिफाइस किया, तिपरालैंड स्टेट पार्टी और तिपरा को सामने रखा, वो भी अपने साथ है। सामने रामचंद्र घाट आश्रमबारी में बिनोय देबबर्मा, आईपीएफटी तिपराहा, बुद्धू बाबू, आईपीएफटी तिपराहा, वो भी हमारा तिपरा मोथा में है। थांचा हुआ है, ठीक है, पूरा दोफा का, पूरा पॉलिटिक्स में थांचा नहीं हुआ, एक पार्टी को छोड़ के सबका थांचा हुआ है। तभी भी आज भी मैं सबके सामने, मुझे शर्म नहीं लगता, क्योंकि ang bo puila Tiprasa, ulo ang Tipra chairman, हम बोल सकता है। आज भी बुबागरा एनसी देबबर्मा का आदर करता है। आज भी बुबागरा मेवार जमातिया को दिल से प्यार करता है। एक समय आएगा जब हम लोग सब एक होकर हम लोग तिपरा में chini ha, chini शासन करेंगे। तो जो लोग आज मांडई में लेमोन को मारा, सुबोध को मारा, किसी का गाड़ी तोड़ दिया खुमुलुंग में, यहां में तिपरासा को मार रहा है, वहां में किसी का झंडा निकाल रहा है, हम आपको बोलना चाहता है, अरे आप झंडा निकाल के फेंक दो, फेसबुक में बुबागरा को शिलोंग का अनारस बोल दो, बुबागरा तब भी आपको प्यार करेगा, तब भी हम आपको प्यार करेगा, क्योंकि हम तिपरासा को प्यार करता है, आपका पार्टी देख के आपको प्यार नहीं करता है। ये मेरा मैसेज है। कोई ने फ्लैग निकाल के फेंक दिया, किसी ने पोस्टर फाड़ा, कोई बाइक में जाके घूम के 10-15 गुंडा लोग तिपरासा को धमकी दे रहा है, किसी का बाइक तोड़ रहा है, किसी का गाड़ी तोड़ रहा है। अरे, अगरतला में बैठकर इतने लोग बैठा है, हम लोग को तिपरासा को देख के बोलता है, देखो, आप लोग एक दूसरे के अगेंस्ट काम करता है। और एक है लीडर जो बोलता है, "Ami challenge kori, ami challenge kori, keu din Tipraland hobe na, keu din Greater Tipraland hobe na, ami challenge kori." এই যে লিডার আছে যে বুবাগ্রারে চ্যালেঞ্জ করে, উনি তো আমার তিপ্রাসা, আমার কেন চ্যালেঞ্জ করে বাবা? আপনার এখানে একটা পার্টি আছে যে বলে বিশ্ববঙ্গ, পুরো ত্রিপুরাতে গ্রেটার বাঙ্গাল করবে, আপনি ওনার চ্যালেঞ্জ করে না, আপনি বুবাগ্রারে চ্যালেঞ্জ করে আর বলে কি গ্রেটার টিপ্রাল্যান্ড হবে না। কেন হবে না? আপনার আমার চ্যালেঞ্জ করলে কি লাভ? हम तो आपके साथ है। ये लोग उनसे चैलेंज नहीं करता है जो कंचनपुर में हमारे ब्रू को मारता है। ये लोग उनको चैलेंज नहीं करता है जो सुरक्षा मंच बुबागरा को रोज गाली बकता है, रोज गाली बकता है। पिछले 2 साल से एक मंत्री, एक एमएलए जाकर उनको चैलेंज नहीं किया, लेकिन बुबागरा को चैलेंज करता है, क्योंकि बुबागरा बोलता है थांचा। अगर दम है, अगर हिम्मत है, तो उनको चैलेंज करो। बुबागरा तो आपका अपना है, हमको चैलेंज करने से क्या मिलेगा आपको? लेकिन नहीं, रंग, लाल बत्ती, ये राजनीति में तिपरासा को तिपरासा ने डिवाइड किया है। यहाँ में कोलोय है, यहाँ में जमतिया है, यहाँ में ब्रू है, रूपिनी है, काइपेंग है, यहाँ में देवबर्मा है, त्रिपुरा है, उच्चोय है, यहाँ में सब दोफा का है, मुरा सिंह है, सब है, मोलसोम है। बुबागरा सबको तिपरासा बोलता है, उसको बोलता है थांचा। पार्टी के नाम में, रंग के नाम में आप दोफा को बांटेगा तो फायदा किसी को नहीं होगा, किसी को नहीं होगा। 70 साल से तिपरासा को बांटा है कांग्रेस के नाम में, बीजेपी के नाम में, सीपीएम के नाम में। इसके लिए बुबागरा आंचलिक पार्टी को एक करके थांचा करना चाहता था। आप लोग समझो, ताली मत मारो। ताली 10 तारीख को मारना, जब थांचा का रिजल्ट आएगा, तब ताली मार के आप बताना बुबागरा क्या कर रहा है। लेकिन अभी आप समझो, सुनो, एडीसी, एडीसी 1983-84 में श्यामा चरण त्रिपुरा, बहुत लोग सेकला रॉक से शायद नहीं पहचानता श्यामा चरण त्रिपुरा को, लीडर था वो। दिल्ली गया, त्रिपुरा में क्या बोलता था सीपीएम कांग्रेस? রক্ত দিব, এডিসি দিব না। लेकिन श्यामा चरण त्रिपुरा दिल्ली गया, इंदिरा गांधी से मिला। इंदिरा गांधी ने बोला, ले लो, मिल गया। वही लोग जो बोलता था, রক্ত দিব, এডিসি দেব না, হ্যাঁ ম্যাডাম, হয়ে যাবে, चुप। दिल्ली का ऑर्डर आया, अगरतला ने माना। टीएनवी अकॉर्ड, अनंत बाबू यहां में है, अनंत बाबू टीएनवी में था, विजय रांगखोल, अनंत बाबू यहां में अगरतला में, উনি তো উগ্রপন্থী, উনি তো উগ্রপন্থী আছে, ওনার অ্যারেস্ট করতে হবে। लेकिन विजय रांगखोल, अनंत बाबू दिल्ली गया और वहां में राजीव गांधी ने अकॉर्ड साइन किया, टीएनवी अकॉर्ड। उसके बाद यही अगरतला का लोग विजय रांगखोल को सैल्यूट। ब्रू, यहां में त्रिपुरा में कंचनपुर में जब हमारा ब्रू का अत्याचार हो रहा था, मंत्री गया, আপনি চলে যান, মিজোরামে ত্রিপুরাতে জায়গা নেই, ये बोलता था ये लोग। আপনার ব্রু লোক এখানে থাকেন না, আপনার যান মিজোরাম, ये बोल रहा था। लेकिन बुबागरा दिल्ली गया, आज ब्रू त्रिपुरा में है, क्योंकि दिल्ली से अग्रीमेंट करके आया। अगरतला में कुछ नहीं होता है। इसके लिए बुबागरा सब आंचलिक पार्टी को बोलता है, अगर आपको तिपरालैंड चाहिए, ग्रेटर तिपरालैंड चाहिए, तो एडीसी में बोलने से कुछ नहीं होगा, अगरतला में जाकर सर सर बोलने से कुछ नहीं होगा। हमको थांचा करके एक आवाज में दिल्ली जाकर हमको ग्रेटर तिपरालैंड, तिपरालैंड बोलना पड़ेगा, तभी समस्या का एक नतीजा निकलेगा। थांचा उसको बोलता है। थांचा, तिपरासा को तिपरासा से मारने से कुछ नहीं होगा। हमारा दाव, वो अनारस, कुछ नहीं होगा। बुबागरा ये कहना चाहता है सबको। आखिर में मेरा मैसेज ये है, अगर तिपरासा को एक होना है तो अंदर में दम रखना चाहिए, आपका लीडर के ऊपर विश्वास होना चाहिए आपको। मैं लड़ूंगा, बुबागरा कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा। आपको गाली बकना है, फेसबुक पे मेरे खिलाफ लिखना है, लिखो, लेकिन मेरे दिल से सिर्फ प्यार निकलेगा तिपरासा को। I love all my Tiprasa. मैं सबको प्यार करता हूं। और जिसका रंग लेके आप हमारा दोफा को बांट रहा है, हम उनको भी बोलना चाहता है, बुबागरा आईपीएफटी को दिल से आज भी प्यार करता है। हम आईपीएफटी के संग लड़ना नहीं चाहता है। Phaidi, phai kaham, एक होकर हम लोग तिपरालैंड, ग्रेटर तिपरालैंड कर सकता है। लेकिन लेकिन अगर आपने रंग से कॉम्प्रोमाइज किया तो दोफा का नुकसान होगा। इसके लिए यहाँ में हम लोग का Burunganang Narendra Debbarma यहाँ आया। क्यों? क्योंकि thansa चाहिए। Thansa ongdi, thansa रहेगा तो 6 तारीख को वोटिंग है। वोट आप दोफा के लिए कीजिए, जाति के लिए कीजिए। Bubagra बोलता था, "Puila jati ulo party।" आज Bubagra बोल रहा है, "Puila jati ulo bo jati।" और यहाँ में एक चीज, 70 साल से हमारा सीएए यहाँ में पास हुआ, एनआरसी नहीं हुआ। 70 साल से त्रिपुरा में हम लोग का ये परिस्थिति है। अगर ये टाइम हम लोग एक नहीं हुआ, मैं आपके लिए लड़ रहा हूं, I am fighting for you। मैं अपने लिए नहीं लड़ रहा हूं, मेरे पास बहुत है, मैं आपके लिए लड़ रहा हूं। और आपको मेरे लिए नहीं, अपना फ्यूचर के लिए, अपना भविष्य के लिए लड़ना पड़ेगा। क्योंकि अगर ये टाइम तिपरासा लोग एक नहीं हुआ, तो हमारा फ्यूचर खतरे में है, हमारा भविष्य खतरे में है। इसके लिए बुबागरा जमीन में आया है और बुबागरा बोल रहा है, "Chini ha, chini, chini ha, chini, chini ha, chini होगा।" अगर 6 तारीख को आपने वोट किया और 10 तारीख को तिलक यहां में होगा और बुबागरा बोल रहा है, बुबागरा बोल रहा है, ये तिलक सिर्फ बुबागरा के माथा में नहीं होगा, सब तिपरासा के माथा में होगा। जो आईपीएफटी में है, उसके माथे में भी ये तिलक होगा। मैं अनुरोध करता हूं सबको कि एक होकर, तिपरासा होकर आगे बढ़ो। Belai belai no hambai, धन्यवाद। और हाँ, सब लोग, तिपरासा। अभी टाइम हो गया तो ठंडा हो गया। उठो, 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 उठो। तुलाशेखर में, अच्छा, हम लोग का तीन कैंडिडेट भी यहाँ जो, कमल, आनंद बाबू, यहाँ में हमारा तीन कैंडिडेट भी है। अनिमेश। इनको वोट देना है कि नहीं? कौन नहीं दे रहा वोट? वो नहीं दे रहा वोट, हाथ नीचे रखें। वहां में भी हाथ नीचे रखें। आनंद बाबू का लास्ट इलेक्शन है ये, लास्ट इलेक्शन है। आनंद बाबू को वोट देना है कि नहीं? कमल बाबू, कॉक त्रिपुरा से रिजाइन कर दिया, जोरानी कॉक से भी रिजाइन हो गया। वोट करना है कि नहीं? और यहाँ में क्या, नारद मुनि, शकुनी मामा, वोट करना है कि नहीं? यही होता है thansa। Belai belai no hambai, एक आवाज में सब लोग बोलो, तिपरासा, तिपरासा। एक मिनट, वहां में बहुत चुप है। Tiprasa! Tiprasa! Belai belai no hambai, dhanyabad, khulumkha. Bubagra! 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 Thansa! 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 Hingkai jotono belai belai khe hambai, tini chini pandani twiphang, tai chini bubagra, tai oro pal khai phaiwi thansani mario phainairok no belai belai khe hambai, tai norok jotono hachalni ganani phainairok, takhuk tai bukhuk, ma babuni soman, ani sak salai, ani okra, ani sai chwrairok, norok belai belai khe hambai ma rwo. Tabuk press chini o pandani twiphang, o program no paikha hinwi kok thaisa sawi pairwi rwsinai. Chini কি হলোটা কি? বাড়িতে গ্যাস শেষ হয়ে গেছে। আমার বউ করার কথা ছিল না, ভুলে গেছিল, করে দিচ্ছি। এখন করলে হবে? 3 দিন সময় লাগবে তো। আরে লিপি, তোরা ভারতী গ্যাস ব্যবহার করিস না? ভারতী গ্যাস? তাই এখন আপনাদের কাছে এসে গেছে ভারতী গ্যাস, যে নাকি আপনাকে দিচ্ছে 21 কেজি এবং 15 KG gas cylinder. হ্যাঁ, যা ওজনে বেশি, দামে কম। হাত বাড়ালেই বুকিং। এখনই বুক করছি। হ্যালো, ভারতী গ্যাস? আমাদের তো বুকিং হয়ে গেছে, আপনাদের হয়েছে কি? ভারতী গ্যাস, আপনারাও বুক করুন। ভারতী গ্যাস, দুর্জয়নগর airport road, phone number 7640998623. Nursing porina muchungwi tongnai joto class 12 pass khlaijak mare kisingsong kaham college tei kaham course rokno porina bagwi kaham kaisa nikuma wngkha Guthomi School College of Nursing. Karnataka haphangni gosimung manjak tei RGUHS, Karnataka State Nursing Council, Bangalore and India Nursing Council, New Delhi ni affiliation manjak o college o tabuk admission twlangjagwi tongo. BSc Nursing, MSc Nursing, PGBSc Nursing tei GNM Nursing o kaibrwi course o tabuk admission naharjagwi tongo. Thinango nurse wngwi luku swbaimung rwnani bagwi kwlaisa kheno o course no khlai mannai. Course rokni bisingo BSc Nursing khlainani bagwi bisi 4, PGBSc Nursing ni bisi 2 ni course, MSc Nursing bo bisi 2 ni course tei GNM Nursing ni bagwi bisi 3 no complete khlai manbainai. Course fee kisa baino tongwi porinani tei chanani no khobwi juda juda sep kaham rwjaknai taklaini admission wngnairokni bagwi. Abono karwibo ST, SC tei OBC rokni bagwi haphangni stipend baino course khlai manbainai. Guthomi School College of Nursing ni nikuma Sankaramot Road, Mahalakshmipuram Layout, Bangalore. Haikhe tai tamono naisingwi tongsinai o kaham college o admission nawi poriwi langmani thinangno swnamnani bagwi tabukno koktwk bai kwrwngbaidi 8415095717, 8837414216. Belai hambai. Omo hai kheno jotono kha baksa, kha thansa khe tongjabadi. Jotono omo ani koimung, hambai belai khe. Belai belai khe khwnatok kha, obo sudu gan khwna tongma simi ya. O hani kothomano swinai buphuru achainai. O hano buphuru phiyoknai. Tai chwng nasingna nangliya, bubagra phai sokphaikha. Tai chwng kebra nasingna nangliya, o thansa phai sokphaikha. Kothoma swikha thansa. Kothoma swikha thansa. Bubagra phaikha, chwng tai kebono kiriya. Chwng tai kebono kiriya. Dopha yoknai bubagrani through twi. Dopha yoknai, dopha sinijaknai bubagra bai. Belai belai khe chwng tini chini bukhuk Rumi Murasing tai Kusik Murasing borok tini o chobani marino twiwi rwchabwi chini mokolo mukti khiklaiwi chini bwkhao kha nangmani, dukho nangmani, chini bwkhano muitu khai rwmani a kokno chwng tini khwnamani pore phaidi pal khai bono haino hai taisa paiphlaiya yapha khoroknwi bono hambai rwlaino. Ang koinai je ayang lama bachai tongnai, achuk tongnai, borokno yang field o phaina bagwi. Takhuk tai bukhuk, thansani mario, yang manjumani, yapri samani mario, ang norokno koinai, kebo bai ta dagijak di, jotono bwskang phaiwi chini jaga occupy khai phaidi. Aboni yagulo teibo hachal hachalni borok phai tongo, borok phaikha khe aro jaga mana nangano, aboni bagwi je swkang phainai norok yang bwskango phaijadi. Haino hai taisa kobugo norok joto yang bwskango phaidi hinwi. Phaidi. Chwng tabuk haino hai Bubagrano muitu khaiwi, o laibumano muitu khaiwi, o thansani marino muitu khaiwi, phaidi chwng pal khai, chwng haino hai taisa Bubagrani mungno nalai phirani. Bubagra! Bubagra! Thansa! Bubagra! Thansa! Tipra! Tipra! Belai belai khe hambai. Chwng saimano tini o thansa tamoni bagwi. Tini chwng saimano o thansa tamoni bagwi. Chwng khnakha thasing kokthai kokthai rwchapmungo kothoma swinai buphuru phainai. O hano phiyoknai buphuru phainai chwng jotono saimano. Tini pandao phai manjak phainai chini Bubagra bo phai tongo. Tai tinini pandao manjaknai chini borom gwnang ex MLA, General Secretary Tipra Mothani Animesh Debbarma, tai phai manjaknai chini Ananto Debbarma, Vice Chairman, tai teibo phai manjaknai chini Komol Koloi, tai chini oro phai manjaknai chini oro chairperson tinini twiphang. Chwng phaidi borokno haino hai pal khaiwi yapha khoromwi borokno lamsok laino. Takhuk tei bukhuk. Chwng saimano, tini dophano hamjago hwnwi satungno satung hwnyawi, kutungno kutung hwnyawi, duphurno duphur hwnyawi, o khuimano o khuya hwnyawi, chwng jotono palkha phailaijak. Tamoni bagwi chwng tini palkha phailaijak? Hani bagwi. A ha saboni? Chini Tipra dophani ha. Aboni bagwi takhuk tai bukhuk tini Bubagra soyong bini mokolni muktwi chwng hawa de khiklainai na chwngno yachaknai? Hawa de khiklainai sa na chwng yachaknai? Chwng yachaknai. Chwng jotono saimano. Muktwi thopsa thopsa kwlai kha hwnkha kai bo sumudro khaimano na? Mana man? Hwnkhe chwng chini hano philogwi da ma phino? Mano. Aboni bagwino chwng agini bura buri chwng thani khwnao. Bukhukni kha baksa tongkha kai tamo hor mwswk man? Ha? Laphang murui hor mwswk mano na? Aboni bagwi tini thansa. Chini Tiprasa dopharok chwng buphuru thansa wngna hinwi chwng naisinglaijak. O thansa buphuru phaino hwnwi naisinglaijak. Takhuk tai bukhuk, tabuk tai chwng uanano nangliya. Thansa wnglaikha chwng, thansa wnglaikha chwng, yak manjuraikha chwng, yapri kaisa himlaikha chwng. Chwng taklai o thansani mari chini androso simbolo, androso chwino o chwng taklai chini yasi vote rwnai, chini yasi borok rwnai, androso o belai belai khe hambai. Chwng haino hai dophani dukho, dophani khatangma hani bagwi, laibumani bagwi chwng sob somoino agi chwng Thwi phuru, achai phuru, kailai phuru, chwng chini jada kolija bai rwchabwi chwng chini je kunu samung tangphuru chwng chenglaio. Aboni bagwi chwng tini puilano khnakha thwi bai ha. Karon o ha kwrwi khai ano thwi tongla khumuk. O hani ma kwrwi khai kakai chwng Tipra dopha tongla khumuk. Aboni bagwi thwi bai ha tini swijaka. Bubagrani mario tini swijaka. Tiprasarok kha sijaka. Aboni bagwi chwng tini thansani mario chwng phaijak. Aboni bagwino chwng tabuk haino hai koi phinai chini bukhuk Rumi Murasing tai Kosik Murasingno haino hai phaiwi taisa borokni khano bacha rw phaidi, borokni dukhono khasama rw phaidi. Chwng jotono saimano, chwng jephru dukho nangwi tongkhai, chwng jephru mokolo muktwi kwlai tongkha khai, chwng chini ma, chini ma no chwng rwchabwi lobma nugo. Bwsa kapkha wngkha khai, wayingo muthurwi bo gan rwchabwi lobwi muthuru bono. Aboni bagwino phaidi, chini takhuk tai bukhuk song lenglaijak, kaplaijak, santi kwrwi, khakchangma kwrwi, o jora haino hai chwng chini bukhuk Murasing tai Kosik no phaiwi haino hai taisa gan lobwi chwngno khwna rwnai, gan lobwi chwngno khakchangma rwnai, borokno phaidi pal khai haino hai taisa yapha khorokbai lamsuk nayano. Hambai belai khe. Ano bo omo hai pandao rwchapmungni bisingtwi rwchapmung bai norokno, norokni khao kok kaham yapharna bagwi sajakha. Abo belai kotor kok, saimaya bwswk jora tei ba yapharwi mankha. Tabuk ang je rwchapmung rwchapna nai tongo, abo chini ha ama, chini Tipra ha, chini hachuk hapung, abono lobwi tangsa swijak rwchapmung, agini rwchapmungno ang rwchapnani muchungo norokni bwskango, kha khai norok khnathokjagano. Abang maliya tabuk net. Mankhe se taluk taluk. Ani loge yapha khoroknwi kisa loge rwdi. Hambai jotono. Takhuk tai bukhuk, norok salaio, yokna ser kaya hwnwi. Tabuk bini gan tam khwnakha norok saida man? Panthorwi mwchangwi pungkha yongla chichima khorong. Sabo sa yongna ser kaya, pal khaiwi rwchapphakha khai, bo bwswk panthor mwchangwi khwnarwi tong. Tini o yongla ser kayano tini chwng thansa o tongo. Tini thansa kha chwng. Tini rwchabwi bo chwng tini chichima khorang khai tini. Khwnai naidi tini chwng bukhuk Murasing bahai khe rwchabwi thangkha. O panthor, o panthor tabuk mwchangwi tongo. Bwswk naithok, bwswk naithok. Bwswk tongthotok o panthor bai. Kwchak kormo guphali gulapi kuphur kanwi norok jotono phaijak. Bwswk mwchangwi tong naidi. Phaidi, haino hai chwng tini chini bukhuk Murasing tai Kuchuk Murasing ni bagwi. Haino hai paiphlaiya yapha khorokbai borno hambai rwlaianw. O Tulasikhorni panthoro yapha khorokbwi sudu se bwswk khwnatok. Abono hwno thansani mari. Abono hwno thansani mari. Phaidi, chwng nugwi tongo, chini kwbangma bukhuk song, takhuk song, o thansani marino twiwi koklop rok bo swilai tonglaio. Norok koklop rok khwnana da muchung? Bubagra phaiya swkang, phaidi haino hai chwng chini takhuk Sukumuni Debbarmani thani thansani kothoma abono chwng khwnalaianw. Phai tongo chini takhuk Sukumuni Debbarma, phaidi nini thansani kothomano khwna rwdi o panthoro. Yapha khorok bai de phaidi pal khai. Jotono hambai, tini sarikni chini Tripura hasteni tai tini o Tulasikhogo kaisa camping, o camping o chini Tripura dophani joto sengkrak satungo bachaui tini oro naisinglai tongo chini Tripura hasteni chobani kok khna bagwi. Hwnkhe ang belai khe belai khe hambai maro, tini ani kothoma koklop kaisa sanani jora rwma bagwi. Hwnkhe jotono hambai, tai o kothomani chaya chuya tongkhe ang jotoni thani nakar sano, jotono khulumo. Ang haino hai bini kothoma khwnarwna swkang ang haino hai koinai je lama bachai tongnairok norokno koio, norok yang bwskang phai achukna bagwi. Kwbangma chini ayang yaksi yagra chini bororok phai tongo, borok kosto wngjak tongbaikha. Je lama kinaro bachai tongnairok norokno haino hai koi phiro bwskang phai achuk phaina bagwi. Hambai. Ani kothomani bumung thansa. Mo thansano kothoma swkha ang sak sakno. Hwnkhe ang tini mo thansa kothoma nongthani sai khwnarwo. Walaina phaiya, bulaina phaiya o swngcharo. Mwnwina phaiya, thwngna phaiya Tipra hao. Phunukna nangnai salsa chwng Tiprasa. Phai sidi chwng joto wnglainai thansa. Thansa wnglai thani nukjaknai buini seleng. Dopha tei takhuk bukhuk ta tongsidi ereng. Jati, jatini hamna lamano bui joto kebengnai. Walaina bulaina pogwi thansa khe lama himnai. 184 jona raja tongphuru buini kwrwi bwsa, chathai biyal kwrwi a jora tongya chwng buini asa. 1950 bisi phaikha gonotontro thangwi hapkha. Gona kwrwi kha, phai haikha, jotto buini bwsa. Tongna rikha, chana rikha, thunabo rikha jaga. Kaibrwi tongmano kainwi bagwi rikha jaga. Pogwi de thangkha chini agini tongmungno, salsa phiyok de mano dopha tei Tipra hano. Yagra yaksi naharwi naidi, himna kwrwikha lama. Yagra busuk, yaksi busuk, tabuk himna kwrwikha buma. Bwrwi chwrai jati siniya, jati kosom bai thangkha. Chapjakya dopha, jatino siniya lama korokha. Watwi nokbar kotor sibnai, nokha kongnai pherang. Dophani oroi poroi chaphuru sabo tongnai swkang. Thansa wngthani kwbang takhuk rikha khani thwi. Pogwi de thangkha o boli dasong mwnai, sorry, dasong baisong mwnai kwi. Achaimani chini Tipra hano pogwi thang manglak. Dopha bai dopha hamjakya khe belai chaglak. Yak bai yak romdi, dophani ojama swkang phaidi, thansa wngsidi, bwkha bai bwkha lama kaisa himsidi. Doctor hambai, ani kothoma oron paikha. Belai khe hambai, chwng nugo tini chini takhuk Sukumoni bo bini thansani kothomano chwngno khna rwlangkha. Belai khe hambai, phaidi bono haino hai pal khai kaisa hambai rwlaino yapha khorobwi. Chwng jotono saimano, chwng jotono saimano, thansa Tiprasa tongkha hwnkha kai tamo maya tong. Agi chwng laibumo swijak khwnao. Phatarni bororok Ingresrok phaiphuru bubagrano phai swngphaio, "Bubagra, nini aswk bosong kotor, aswk bosong kotor, aswk khe rara chalangkha, aswk rajbari naithok, abo bahai khe wngkha kisa sai khwna rwdi," hwnwi. Aphuru bubagra sakha, Chontaino ringwi, "Chontai, chini laibumani kothomano kisa sai khwna rwdi," hwnwi. Aphuru Chontai tamo sa, "Bubagra, buini kok bai laibumano sana thangkha kai, abo pap se." Tamo hwnwi sa, chini bubagrani, chini o hani, chini o laibumano buini kok bai sana thangkha hwnkhe se pap si tu. Hwnkhe Tiprasarokni laibuma bwswk kha kwthar uansugwi naisidi. A Tiprasarok se tini oroi poroi. Aboni bagwino tini chini bukhuk Rumi rwchabwi thangkha, panthorwi mwchangwi pungkha, chisima khorong, yongla khorong. Bwswk khe tongthotok. Abono tini debra yagra, yaksi yagra nasigwi naikha hwnkha khe chini dophani naithokmani, chini dophani mwkhang chwngmani, chwng aswk satungo phano se chwng sompra pra khe nukya. Chwng kwchwng naithok khe se nugo dopharok. Chwng kunu dino kwmaya. O ha, o thwi, kothoma swinai bubagra. Kothoma swinai bubagra. Bono suyo, bono mwthangnai. Thwiya chwng, thwiya chwng, o thansa mwthangnai. Aboni bagwi tinini dino Tulasikor ni o panthor mwchangwi tongmani abono kubui, abono thansa. Chwng saimano, tini a thansani marino rwgwi, tini bubagra lama kolokma aguli ni hoito tabuk phai tongo. Bo lama phai sokphaijak, chwng bono nasingte nasingteno chwng haino hai tai tangsa chini bukhuk Rumini thani chwng taisa khwna pilainai. Aboni swkang norokno haino hai ang koina muchungo tai saklaina muchungo tini chini oro phai manjak phainairok, ojomarok, chini Bubagra phai tongo. Aboni yagulo chini candidate ex MLA Tiprani General Secretary Animesh Debbarma tai Tiprani Vice Chairman borom gwnang Ananto Debbarma tai Tiprani Maharani Amchaini constituency ni candidate Kok Tripura ni chief editor Komol Koloi bobo tini oro tai chini tinini pandani twiphang o Tulasikok okra oro achukjak. Borokno chwng jotono haino hai Tulasikorni panthor mwchangwi tongma jaga haino hai yapha khorwi borokno lamsok lagini. Belai belai khe hambai. Thansa khai o yak kwnwi yapha khorok khai bo bwswk se khwnatok. Thansa khai yapri selai khe a yaprini kothoma bwswk se khwnatok. Aboni bagwino phaidi haino hai chini bukhuk Rumino haino hai pal khai lamsok laiano. Bukhuk Rumi, haino hai bono kobok phinai, haino hai rwchapmung bai chini o laibumano, chini bwkha som tongmano, chini mokolo mukti kwlai tongmano, haino hai khakchangma rwna bagwi bono ang haino hai kobok phinai. Hambai, haino hai jora rima bagwi ano. belai khe jotono haino hai. Belai belai khe hambai haino hai. Tinini o hani laibumani rwchapmungno rwchabwi khwnarwmani bagwi. Phaidi pal khai haino hai. Chini o kha dumani, chini o hani, o mani kok, o mani rwchapmungno khwnawi. Chwng jotono khapang srangjak, chwng jotono thansa wngjak, phaidi pal kha haino hai bono yapha khorobwi chwng hambai rwlaino. Tini sana muchungo thansa tamno hwno. Agi chwng nugo, buini TV khulukaino buini kok kokoi bai kok sama khwnao. Tabuk chwng tamo nuk TV khulukai? Kebo saimaya? Chini kok. Chwng tabuk TV khulukai tamo nuk? Chini kok. Ang nokno tabuk saklaino. Thansa tamno hwn. Kokborok bai TV khulukaino chwng nugo. Sabo sabo tong tini oro thansa khe phaijak chwng nugo. Chini Khorang. Chini Khorang TV. Chwng nugo Kok Tripura. Chwng nugo Khumpui. Chwng nugo Srang Chati. Chwng nugo Kokpin. Chwng nugo Dongmor TV. Chwng nugo Hakotor TV. Chwng nugo Sampli TV. Chwng nugo Kok 24 TV. Chwng nugo Yaphang TV. Chwng teibo nugwi tongo. Omo bahai khe wng thansani mari. Omo bahai khe wng thansa. Norok nuda nuhu bwskango camera jotono line khe chagwi tongmani. Abo soborok. Ang je tabuk mung khumani, a borok oro achukjak. Je borok nogo achugwi tongo tini, oro phai nukya, borok TV khulugwi borok nugwi tong tongo. Takhurok, phaidi haino hai, chini o kok thumnairok, chini o kokthum thumnairokni bagwi phaidi pal khaiwi, chwng haino hai, yak baksa khai, khorobwi, borokno lamsok laino. Belai belai khe hambai chini Kokborokni kothoma thumnairokno. Tini je borok siya, je borok khanaya, je borok nukya, aborokno borok thu thumwi nono ano phunugwi tono. Abono hoiteno chwng tini aswk joratwi silaio, abono hoiteno chwng tini thansa tamo abono chwng silaio. Aboni bagwino tini chwng kebo kwchak, kebo kuphur, kebo kwkhrang hwnyawi chwng jotono palkhai o thansao phaijak, o thansao yapri salaijak, o thansao yak manjujak. Bubagra! Bubagra! Belai belai khe hambai, chwng saimano takhuk tei bukhuk. Chini dopharok chwng bwswk kai, bwswk kai sathokjak tong. Ang haino hai sana muchung norokno, o khetono nugwi. Age chwraio utala tanwi, al baiwi, chokam sowi, chini ma song, chini bai song, chini hanok song, mai borwi, paijam, paijam mai. Jokhorte mai munwi rawi nokhlao tisao, painai sabo, painai khe kung kolok rok. Borok cycle bai, bosta bai, raini swnamjak pali, sorni swnamjak pathor, 5 kg tubui phaio. Jokhorte nokhlao mai simani pore hwnkhe no chwng nugo borok paijam mai kwchak kwchak kwchwng kwchwng nukha khe no. Dam chorya sinino borok pali nawi bosta dana suru khaio. Bahai khe borok bosta da saida man, yang nok bubagra hwnkha khe wa kolokma waruk chiri yago twijak. Aphuru khe tamo khai borok aphuru khe pala nawi pathor nawi labra lab labra lab. মহারাজের পুত্র কিশোর মানিক্য বাহাদুর কি? তিপ্রা মথা কি? তিপ্রা মথা কি? বুবাগ্রা কি? বুবাগ্রা কি? তিপ্রা মথা, তিপ্রা মথা, তিপ্রা মথা long live! Bubagra, Bubagra, Bubagra long live! মহারাজের পুত্র কিশোর মানিক্য বাহাদুর welcome! Khabai khukbai lamsogo. Maharaja long live. Maharaja long live. Maharaja long live. Bubagra long live. Bubagra welcome. Bubagra welcome. Bubagra welcome. Bubagra welcome. Bubagra welcome. Tipra Motha long live. Tipra Motha long live. Bubagra ki. Bubagra ki. Maharaja ki. Maharaja ki. Tipra Motha ki. Tipra Motha ki. Bubagra ki. Bubagra welcome. Maharaja welcome. Bubagra welcome. Bubagra ki. Bubagra ki. Maharaja ki. Tipra Motha ki. Maharaja ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ki. Bubagra ki. Tipra Motha ki. Tipra Motha ki. Tipra Motha ki. Bubagra ki. Bubagra welcome. Bubagra welcome. Bubagra ki. Bubagra ki. Maharaja ki. Jotono hambai. Tabukno chini bwskango phai sokphaijak. Chini hani, chini hani bubagra, chini Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadurno chwng joto palkhai chwng welcome khaio. Phai chwng bubagrano palkhai lamsoklainai. Bubagra! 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 Live mankha? Bubagra! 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 Thansa! Thansa! Hambai. Ei, takhuk. Ei, takhuk. Chini logi o phaisa bwjak bubagra bai baksa chini nangdrop Narendra Debbarma. Chini laibumani kothoma swinai. Chini laibumani kothoma swinai Nandro, Kokborok bai bumung rwjak Nandro Narendra Debbarma. Nandro Debbarma, chini dopha chwng bono nango. Chini dophani laibuma swinai bo. Chini dophani laibuma swinai bo. Belai khe hambai. Boromno yachak soknani bagwi kubukum pandao phai manjak hasini. Ang koinai je ayang lama achuk tongnai takhuk tai bukhuk chini panda tabukno chengnai norokno ang koinai yang bwskang phaidi. Norokno ang koinai yang bwskango phaidi. Takhuk tai bukhuk tai volunteer rokno ang koinai je ayang lama bachai tongnai borokno lama khali khai rwdi hwnwi sadi. Lama khali khai rwi phaidi, chwng chini field o achuk lai phainai. Chwng tabukno chini program chana thike thang tongo. Animesh no kwbang vote mari bai kwplai khainani sanmungo tini oro Tulasikhor amchaio, Tulasikhor. Volunteer, norok lama thangwi lama khali khai rwdi. Tei obo hai kheno buino thanani phainani abono kebengya twi khaiwi chini jatino panda phai manjak phainai borokno yango field o rohorbaidi. Chairman eba hasini. Tini chwng belai khe hambai hai ma rwo. Chini oro tini police tai TSR rok phaiwi tini chwng oro pandao naithok khai khlainani bagwi borok phai oro khaiphaimani bagwi ang tabuk koinai chini panda chengsinai tabuk. Ang tabuk chini tinini pandani twiphang bono ang koinai o dais o phaina bagwi. Chini tini o pandani twiphang wngkha Gor Kishore Debbarma. Gor Kishore Debbarma no ang koinai o dais o phaina bagwi. O dais o phaina bagwi ang koinai. Ang koinai, chini risa rwnai, borom rwnai, Porbi, Siyari, Ibani, tai Rudisano phai ready khai bono risa rwna bagwi. Tabuk bono risa rwjaknai, tai bo tinini o pandano chengwi phiyogwi rwjaknai. Ang tini no pandano twiphangno kok thaisa sawi tini no program no open khai rwdi hinwi ang koinai. Tini o Joychandra Sardar Parao Tipra Motha bai kobokjak nirbachoni sobha, o sobhao phai manjak phaikha chini Tripura hani Maharaja borom gwnang Pradyot Kishore Debbarma Mohasoy, tai oro manjak phaikha Kolai Champaorni prarthi Tipra Mothani General Secretary Animesh Debbarma, tai Halhali Asrambarini Tipra Mothani prarthi mangwnang Ananto Debbarma Mohasoy, tai Teliamura Maharani kendroni prarthi borom gwnang Komol Koloi Mohasoy, tai oro bibinno jagani hakchal sampani thansani mario phai manjak phainai songramni joto takhuk bukhukno paiphlaiya hamjakmung yapharwi ang kisa kok sanai. Kok wngkha phainai 10 tarik April o ADC ni chongmari, o chongmari o thansani mari Tipra Mothani prarthi rokno anaros chinno vote riwi kwbang vote bai kwplai khaidi hinwi ang joto songrami takhuk bukhukrokno kobogo. Songrami takhukrok bukhukrok, oro o kwchak kuphur kwkhrang hinlaiyawi oro thansani mari chini o Tiprasarokno phiyoknani bagwi chini bwskango phaikha chini Bubagra Maharaj Pradyot Kishore Debbarman keboni phasingo naharyawi, keboni kok khnayawi chini Maharaj Pradyot Kishorni hayakno kwrak khlainani bagwi anaros chinno vote ridi hinwi ang jotono kobogwi ani kok samani orono pairikha, jotono khulumbaikha. Belai belai khe hambai, tai tinini pandano phiyogwi rwmani bagwi ang tabuk Bubagrano koinai, may I call upon Maharaj. Tabuk ang koinai chini Komol Koloi no dais o phaina bagwi. Ang koinai bono tabuk risa rwi lamsokna bagwi. Hai pal kha hain hai lamsoknai. Bono ang tabuk koinai bini kokno narwkna bagwi. Hello. Tula Sikhok amchaini Tini oro Tipra Motha bai Chongmarini luku kuthumung. Puilano bubagrano khulumung, chini o ha bubagrano. Tai phai manjak phainai chini oro Kulai Champahawa ADC achokthaini chini Tipra Mothani wngwi batainai takhuk okra ex MLA borom gwnang Animesh Debbarma, taiya Asrambari Halahalini chini Tipra Mothani wngwi batainai takhuk okra chini Ananto Debbarma borom gwnang. Aboni yagulo chini oro tini phai manjak phaikha, tasingono chwng oro tubuwi bono hayao kwcharwi norokno phunukha Narendra Debbarma, swi kwrwng, uansuk kwrwng, chwngno dagi kwrwng, takhuk tei bukhuk song. Tai ang sakphang 11 Maharanipur Teliamura achokthai, ADC achokthaini batainai wngwi norokni thani bubagra bai kok thaisa thaini sadi hwnwi sajakma bai belai kheno khapangni hamjakma tei chibai yapharo norok jotono no tini kaitham ADC amchaini phai manjak phainai rokno ang belai kheno khapangni hamjakma tei chibai yapharo takhuk tei bukhuk song. Takhuk tei bukhuk song, chwng thansa naimani, thansa chwng naimani takhuk tei bukhuk song. Samung tangnairok thansa wng phaidi, porinairok thansa wng phaidi, sebok khainai, chakri khainairok thansa wng phaidi, police khainairok thansa wng phaidi, jotono thansa wng phaidi. Even political party, regional political party rokno clean alliance wngwi thansa wng phaidi hwnwi chwng kopokmani. Tini naidi oro jotono thansa. Chwng jotono oro thansa. Sabo thansa o phaiya wngwi tong, norok jotono saimano. Naidi oro tini jotono. Everybody, norok jotono mangpili tisai share khaidi. Facebook, YouTube, Instagram, jotono share khaidi. Phunuguri di. Tini Tiprasarok thansa wngkha. Tiprasarok tini thansa wngkha. Bubagra ano tini 9ta somoyo ringhoro, nuyungma o, Rajbari o, Komol, chini thansa ni samung paiya kho, tei kaisa thansa nang kho. Chwngno yakarwi thangnai bukhuk Patal Koina bai bo haino chwng kok salainai nang kho, phaidi, nwng bai ang bai kok salaiano. Kha khaio bubagra thinango sawano bubagra chwng Patal bukhuk Patal Koina bo haino phaithun tini chwng kwbago jotono welcome ridi. Haino hai bukhuk Patal Koina bo haino kiphilwi phaithun. Je phaiyarok tabukbo jora tongkho chini Tiprasarok tabuk thansa wngmani jora. O hano kiphilwi nanani jora. Bubagrano chwng phainai 10 tarik April o ha kiphilwi rinani jora. Takhuk tei bukhuk song. Ha thului, ha pe thului, bijoy misil khainai, Khumulwngo. Bubagrano mayung kwcharwi, bijoy misil khainai chwng. Chini hano kiphilwi nanai chwng takhuk tei bukhuk song. Tini oroni swmai tangwi thangdi. Ang khnakha, Tulasikhor amchaini kwbangma Tiprasarokno sikri sokrok khaio, ta ongkhardi hwnwi, ta phaidi hwnwi chwng sikri sokrok khaini kheno takhuk tei bukhuk song. Ha kwma phuru jono pami lab kwrwi. Ha kwma phuru jono pami lab kwrwi. Jora tongsani phaidi, nai phaidi mangpili tamo wngkha. Tiprasarok thansa wngmani mangpili tamo wngkha. Joto jagano Tipra, joto jagano Tipra. Thansa hwnkhe chwng tamo wngnai takhuk tei bukhuk song. Thinango takhuk okra Animesh Debbarma, borom gwnang bo sanai, bubagra chwng sanai. Thansa hwnkhe tamo wng tong takhuk, tamo wngnai chwng. Chwngno Congress, chwngno CPM, chwngno BJP, obo hai khe aswk bisi romwi chwngno alada, alada, alada khe bagwi bui khe sotono. Chwngno ungkulok twi, je ang sadi himani nwng sadi, je ang khlaidi himani nwng khlaidi. Tiprasarok muchungmani tabuk se jora kaisa khlaijakya, tabuk se jora khlaijakya. Bwswk khe chwng kha sa naidi, chini Biswajit, takhuk Biswajit Debbarma butharjakmani tabukbo khoroksa romjakya. Not a single man has been arrested. Why? Why? Ta montri Laltaibeng CAB no kasona thangphuru bo khitarwi togwi butharjakha. Tamoni bagwi butharjaknai rok, butharnai rokno tabuk phano romya. O montri Laltaibeng saboni bagwi khorang tisa? For whom? Aboni bagwi simi de, bubagrani bagwi simi de. Joto. joto Tiprasani bagwi khorang tisawi tongwi phano tini Tiprasarok siring siring chini dophano phalwi chao, chini emotion no phalwi chao, bubagra kabo, bubagra kabo, horbong horbong kabo bubagra. Chwng nugo, chwng loge tongnai, chwng saimano bubagra tamung tong, sabrum brumno khamwi tongo. Chini bubagra, chini ha, chini rajbari, chini Rudra Sagar hwno, chini laibuma hwno, chini siri chiti hwno. Tangmo nwng bubagrano se attack khai mano. Nwng bubagrano kok sai maya hwnkhe nwng boroni Tiprasa. You are not Tiprasa anymore. If you are Tiprasa, come with us, make a thansa phaidi. Ha kiphil lainai puila, ha kiphilwi na lainai chwng puila, takhuk tei bukhuk song. Jora tai kwrwi, jora tai kwrwi, jeswk phano kasodi, jeswk phano budi, jeswk phano bike soksadi, tai chini bubagrano romwi narwk maliya swmai, swmai, chini swmai, takhuk tei bukhuk swmai. Ta kiridi, thwi khe thwi thangnai. Greater Tipraland manani bagwi Komol Koloino kogwi butharna hinkhe, I am ready for that. Puila ang sengkrak wngnai, come and shoot me. Aboni yagulo bubagrano yak rwdi, puila ani thwi twi kochokna nangnai. Ang tini no sao takhuk tei bukhuk song. Puila ani thwi twi kochokna nangnai, aboni yagulo bubagrano yak rwdi. Norok tongmano bubagrano hamjak khe, o hano hamjak khe, swmai tangwi thangdi tinini simi. Chwng nok khungchani bagwi, khino kaisani bagwi, regani samungni bagwi, khutungni bagwi, tin nok kaisani bagwi, loan nanani bagwi tabuk chwng election o phaiya. Chwng lal bati o kwsanani bagwi election o phaiya. Chwng power nanani bagwi haino tongthogwi berainani bagwi election phaiya, bubagra chabaiya nungbaiya no. Ang bo election o phaiya phano, berman bwtwi phano chai tongmano phaina nangya no. O dopha satokjagwi tongkha, o dopha kusupjagwi tongkha, o dopha buini seleng wngwi thangkha chwng. Hai hwnwi bubagra sao Komol, nwng bo ano loge ma rinai. Komol, nwng bo haino election o ma bachanai, nwng bo dophani samung ma tang phirnai, bwswk nwng twi ma twisa, twi khe berai tong sinai, mic romwi nwng bwswk hachwk hachwk berai lukurokno phunugwi tong sinai, a phunukma bai wngya. Yes, ang puila TV channel khuloka Kokborok bai Tripura hasteo, tabuk Kokborok bai TV channel kwbangma. Ang tei wanaliya, ang tei wanaliya, chini oro kwbangma TV channel tongo. Chwng chini kok, mani kok, o hani kok, Tiprasarokni jwngjalni kok, Tiprasarok kusubwi tongjakmani kokrokno chini TV channel rogo, chini YouTube channel rogo, chini Tiprasarok jokhon phunuk kaham khe, chono humki rwo, chini life tani rwo, chono mungsa sujug subida riya khe chwng toni yakha. Bisi bisi romwi takhuk tei bukhuk song chwng khari yogo. Phiya chwng tongmungno bubagrani bwskango sao. Chwng tongmungno ADC o sarkar phaikhe not only in ADC, Tripura hasteo chini hapung chwng thanai. Kha kang je chini o TV channel, chini o YouTube channel rokno kaisano bono chwng borokno bwkhao thwi kwlai ri glak. Rang puisani bagwi jwngjal khai toni glak. Nangmani joto chubamung ang tini bubagrani bwskango norokno kok ri thango takhuk bukhuk song. Belai no jwngjalo tongo chini koktwma pirnai rok. Takhuk tei bukhuk song. O aboni bagwi no taboni o chongbari o taboni election o norok rang kisani bagwi ang khnao. Boro bo motha jani siya. Khutung se 1.5 koti takani khutung paijak rungjak thangtabo. Bophuru bagno saimaya. Noroni aro bo khutung bagjak mano. Bukhuk song, ani ma kaki, bai song. Noroni aro bo khutung lorsani bagwi vote ri hinjak khai mano. Rang 500 ni bagwi vote ri di hinjak khai mano. Vote rangni bagwi ya. Vote khutungni bagwi ya. Khutung rwkhe khutung nadi, rang rikha rang nadi. Phiyaba vote Andro samari o naharwi bubagrano vote manai. Andro samari o vote manai. Ha kiphilwi manani nangnai. Tabuk chwng Tipra ha. IPFT Tipra ha, Tipra o thansa. TSP Tipra o thansa. Chwng tabuk Tipra rok Tipra thansa. Chini takhuk okra borom gwnang Animesh Debbarma bobo Tripura phaikha. Takhuk tei bukhuk song, chwng koyo bukhuk Patal Kanya Jamatia, bobo phaithung, bobo khna, oya kheba tini saklai thun, chwng full support rinai bubagrano hwnwi. Ang koyo, IPFT bo haino BJP no yakarwi full Tiprasa no support rithun hwnwi chwng tini o monchoni kok koyo. Tongmungno ha tai dophano phiyoknani hinkhe. Phiyaba chwng nugo, chwng nugo, borokni tabuk IPFT bai BJP bai joint rally o Tipraland ni kok saya. Yes! Kaisa Tipraland ni kok kwrwi. Phiya chwng assure khaio, Tipraland and Greater Tipraland chini sanmung abo manya sak bubagra tai lenglaiya, chwngbo lenglaiya takhuk tei bukhuk song. Bubagra bo lenglaiya, chwngbo lenglaiya, tini ni simi swmai. Chwng ha kiphilnani, ADC ni simi chwng ha kiphilwi, haduli tukuwi, chwng kwchak kormo pali thwngya, tabolo ang jotono sao, chwng kwchak kormo pali dul thwngya, ha le tayun chwng bokhrogo ha chwngwi, chini o ha manmano chwng phunugwi, chwng bijoy misil khainai, obo chini swmai takhuk tei bukhuk song, teibo ani se kaham kaham kok sanai tongo takhuk tei bukhuk song, ang bubagrani seleng, bubagrani khoroksa samung tangnai, norokno ani kwbangma Maharani Pur Teliamurani phaibajakha ang bai. Ano sao takhuk okra Animesh Debbarma sao, "Komol, you bring just 25 to 24 vehicle from your side, from the Assam Rifle, that part," hinwi sao. Ang jokhon chini committee ni ani joto bwskango achukjak ani sengkrak rok, takhuk Gorop song, takhuk Oko songrok joto norok ani sengkrak rok bachadi hinwi sao ayang joto no khe mwkhang phunukdi. Teliamura Maharani tongni ani sengkrak rok, dophano mwthangnai rok. Borok sao, Ata Komol, Ata Komol. Borok sao chwng 25 ta gari chwng twlangya. Chwng nangkhe 100 ta gari twlangnai. Tobo phano bubagra no mwchang rinai. Chwng tini, chwng tini 84 ta gari tubui phaio. Chwng 84 ta gari tubui phaio. Takhuk tei bukhuk song swmai. Oboni chini swmai. Joto achuk thaio, nwi chichar achuk thaio. Tiprani wngwi batailainai. INPT ni kaiba tongo. Chini nwi Chini nwi chitham mane 23 ta achukthai tongo. Kwplai khainani bagwi oro tongwi bo WhatsApp twi norok message rohordi, Facebook twi bo message rohordi. Jotono nini jaiti, buchi, sinijak, sandai, puri, chamari phaima nungthun, hamjwk thangma nungthun, jotono no borok ekta no message ma rinai, bubagrano kwplai ma khainai takhuk tei bukhuk song, ha tai dophano mwthangnani bagwi bubagrano kwplai ma khainai. Takhuk tei bukhuk song, tei kok narwkni aswk saui no jotoni khapangni hamjakma twi chibai rohorwi bubagrano khulumung yapharwi ani kok oroni mwthaka, bubagra ayok lakhon! Tiprasa ayok lakhon! Tipra dopha ayok lakhon! Tipra motha ayok lakhon! Bubagra ayok lakhon! Hambai. Belai belai kheno hambai chini borom gwnang takhuk Komol Koloino, chini Tiprasa thansani bagwi belaino nangkukmani kok chini bwskango narwkmani bagwi, tai waisa belai belai kheno hambai. Phaidi hwnkhe chwng haino hai chini borom gwnang takhuk Anthony Debbarmano tangsao koboknai. Tai ang chini volunteer no koboknai, bono risa bai khumriwi lamsoknani bagwi. Tei haino hai Anthony Debbarmani logi ang borom gwnang takhuk Rajesh Kumar Debbarmano bo dangsao koboknai. Ang lukurokno koinai borokno jurkhaya tali riwi tei waisa lamsoknani bagwi. Belai belai kheno hambai. Belai khe hambai chini bukhuno bo chwngno borom rwma bagwi. Ang tabuk sinimung rwnai, sinimung rwnai chini o amchoi ni je leader rokno, chini advocate Horidon, Bimol, Khokesh, Subhas, Prasmit, Sanjit, Ashok, Biswa, Donya Don. Borokno phaidi pal khai boni sinimungno rwmani bagwi pal khai chwng yapha khoroknwi bono lamsogwno. Thasing sai thangkha. Colour swlamjak, buini yak bai rong swlamjak, abono chwng chini kwpalo silya hino. Chini ha, chini mano khosawi se chwng silnai hwnwi sai thango. Aboni bagwi tini o thansa o bubagra. Bubagra naio thansa. O panthoro mwsangwi rikha bubagra. Aboni bagwi tabuk ang haino hai lamsoknai chini bukhuk Rumi tai Sukesh no kobongnai borokno boni rwchapmung bai chini bubagra no lamsoknani. Abono chwng tabuk khna rainai. Phaidi chini bukhuk Rumi tei Kusingno chwng o daiso ringwi bubagrano lamsokna bagwi chwng koinai bini rwchapmung bai. Pal khe phari bono lamsok laino. Haino hai jotono belai belai hambai, tei jotono haino hai khulumkha, tei bubagrano khulumo, tei oro phai manjak phaijak joto nabrai okra rokno ang khulumung yapharo. Thaisingo rwchabwi norokni kha jora, busu jora ani khorang sogwi kha saimaya. Tabuk haino hai tei tangsa norokni bagwi rwchapmung kha khaio. O rwchapmung bo norok khwnathokjak ani bagwi. Hambai belai khe jotono. Thaisingo to tangsa je rwchapmung rwchabwi thangkha. A rwchapmungno haino hai tei waisa rwchapdi hinwi chini da Anthony koikha. Hinkhe ang a rwchapmungno haino hai norokni bwskango rwchapnani thang tongo. Kha khai norok khna tongjagano. Phiya norokni logi nango do. Ang norok logi rwkha khe ang phan mano rwchapnani. Norok ani rwchapmungni logi logi yapha bai, chini rwchapmungni tal talo yapha bai ano logi rwdi. Ang kha khaio norokni logi mankha khe ang teibo phan khe rwchapnani. Belai hambai. Belai hambai, haino hai jotono. Tei belai kha tongthogo tini oro joto bai malaiwi, takhuk bukhuk bai, okra chakra bai malai. Belai kha tongthogo. Tei haino hai ang bubagrano hambai yapharnai. Jotono kaham kwrwng tongdi, jotono kha thansa, kha baksa tongdi. Hambai. Belai belai khe hambai. Chini bukhuk Rumino norok nukha na, o thansa ni mario chini khoroksa takhuk okra ma babuni soman kubuino bwkha hamjagwi bubagrani bagwi tini oro bwsai thangkha. Obono kubui, kubui bubagrani thansa ni mari orono phunugwi rwkha. Belai khe kha tongthogo. Thaiching bukhuk Rumi rwchapmani a gan sur kha khe se kwchangma bwthai thai phaio. Takhukrok, nok kwrwi, nokha se nukhung, ogo mai kwrwi hwnwi je thangmani. Takhuk tai bukhuk, kheto o ongkhorkha hwnkhe, khetoni mai borbai ya sak, khetoni al baibai ya sak, chwng haba karya, haba karya o thansano, haba karya o thansano. Bubagrani je naimungno chwng bwthai ranai, bubagrani thansano chwng bwthai ranai. Belai belai khe hambai tei khakchangma ma rwo. Chwng tabuk phaidi, chwng haino hai koiphinai, kobangnai chini Vice Chairman borom gwnang Ananto Debbarmano dais o phaina bagwi tai bono borom rwna bagwi tai bo kok narwkna bagwi. Haini pal khai haini hai taisa bono lamsung laino. Belai khe hambai. O boyoso phano norok nukha na, dophani bagwi bwswk choba khai phaikha, tabuk jora bua kagwi poito, sengkre phuri poito, dophani thansa-o himwi tongkho. Bubagrani naimani, bubagrani thansani, bubagra je naimani, a habano kariya tabuk phano tongkho bo. Phaidi bini thani chwng kok thaisa thani khna laino. Belai hambai. Tini chwng khoroktamni jonosobha. Kaisa hwnkhe Khulai Champahour, tei kaisa hwnkhe Maharani Teliamura. Ang hwnkhe Halahali Asrambari. Puila chini bubagrano puila ma khulumo. Obo bubagrani sampli bai chwng khoroktham bwchai tongo. Poriskar. Chwng sao, ang nijibo sao. E bubagrano vote ridi, ano ta ridi. Tei tinini o sobhani sobhapoti ani okra, ani kumui. Boi swinai, koktang swinai, chini Narendra Debbarma, tei oro jotto leaders, ar o tin jagani borok phainairok, kwrwngthamni borokrokno ani chobani chibai, jotto leaders rokno ang chobani chibai, ebong siklarok, ebong sikkito kormochari, jotono ani chobani chibai. Tei Arokha Doptorno ani hambai, miya Arokha Doptor ani Behalabari bazaro hopung mwrwkha. Norok sai mankha. O swkang horo cycle kungtham takhogwi paikha. Borok khoroknwino khoroksa yak diriksa chotarikha, tei khoroksa bokhorok wngkha, bokhorogo bui pasta sili nangkha. Aboni pore bono Khowai Agartala ang release khai, Agartala refer khai bono susto khai tabuk tubui riphaikha. Takhurok, abo bai kisuya. Tini thasingo borokni tongthok phunuka, obo kuno din tei rwgwi maya, o tongthok din phainai. Ang sa. Maharaj ni muktwi antaji kwlaiya, hani bororok sao, Maharaj ni muktwi Maharaj joy wngnai. Hajar hajar borok telephone khai sai tongo. Maharaj ni muktwi hao kwlaiya, ei thansa ni bario kebo muktwi maya. Ang sai rika, da kwmakha. Da hawa musi thangkha, da tei phaiya musi thangkha, takhurok. Beman khaimani Maharaj no. Maharaj ni nokhalao, Maharaj ni ganao ang bo achukjak, montri kwnwi debra yagra achugwi press conference khaimani sara duniya ni borok nukjak. Oboni pore bono muktwi khiklaimani, a muktwi magna thanai da, thansani mari. Ei thansani mari o ang tei bisi kok saya, Maharaj ni kok bai, Maharaj ni kok sanai. Maharaj no tummani orthat no Maharaj ni boktwibo khwnanani bagwi. Bo tam salang, bo tam khai chini hano narwknai, chini hani bwsarokno tamo upodesh rinai, bo se sanai. Ang tei kok kwbang sana naiya. Sudu obono, o Maharaj ni ei 1800 markhao chwng tinjon bwchamani, o tinjon tekhaben kwplai wngwi takrai, oi Khumulwngo Maharaj no khum mala riwi tekhaben chwng Bijoy Utsav khainani bagwi norokni thani ani obo narwgwino ani chobani chibai yapharwi Tripura hani tini Maharaj joy wngthun ebong Tripura, chini Tipra Motha joy wngthun, aswk sawino ang joton thani ani chobani chibai yapharwi, ani khulumung yapharwi, jotono hambai, aswk sawino. Okay. Belai belai khe hambai, chwng nukha chini Vice Chairman Tipra Mothani bini kok narwkma bagwi. Tabuk chwng haino hai phaidi khwna lainai, kothoma swinai, laibumano sai khwna rwnai. Rajbongsoni laibumano sai khwna rwnai. Jawaharlal Nehru University ni professor, director phaiphuru ang bono twlangwi thango. Saboni nogo twlang? Nandro Debbarmani nogo twlangwi thango. Bini nogo twlang thangphuru naithok tamno hwn hwnwi saphuru bo muya wa milik bosok khub kaham kakai, bo bwswk naithok, bo bwswk milik. Abo ahai khe chini bukhukrok, chini takhukrok naithokmani abono bo sai khwna rwo. Belai uanajak lakha a professor. Phaidi, chwng bini khugo khwnanai, o thansa, o thansano hamjagwi Bubagrani lamao, Bubagrani yaprio phai sokpaikha chini okra Nandro Debbarma. Phaidi bono palkha yapha khorobai lamsokano. Phaidi bono borom rwna bagwi ang koinai chini bukhuk tongno. Paul, nwng thani twi twi phaidu. Belai belai khe hambai, bono borom rwma bagwi, tabuk bini thani chwng kok thaisa thaini khwna lai. Tini o Tulasikok panthorni pholao Tipraland no twiwi election ni pandani twiphang tai chini 186 number Maharaja Pradyot Kishore Debbarma Manikya Bahadur tai election o batainairok tei Tripura hani bwsa Tiprasarok 186 jona rajani bongsorok Tipraland bagwi choba khainai ani chobani logisong borom gwnang, borom gwnang chwk, okra chakra kusu rwbak norokno jottono ani tabukni sal twlwini hambai, yasi yagra androso bongbai thainwi twiwi norokno hambai rio. Phainai salmari saldogo chini chongmari wngnai ADC ni, aphuru o sabo bo center o sok batai borok candidate hamya de kaham de. Abono ta uansuk di, Animesh de bacha, Komol Koloi de bacha, borokno jotono vote riphuru, Maharajno se rio hwnwi uansukgwi ridi. Borok jotono Maharajni protinidhi. Chini ha kwmai tongkha, abono mannani hwnkhe thansa nango. Chwng jephuru ADC sanai Upojati Jubo Samiti khaiphuru thansa wngma bai Bharat Songbidhano kwrwi Songbidhan songsodhon khaiwi ma rikha thansani bagwi. Tabuk chwng phatani nojoni borokrok bai phaiwi kiching miching kanwi chini thani phainairok bai o CPM bai refugee agumon chai hinwi twi bangriwi chwng tini satokjagwi bichar maya, manthai maya, chini ha sekjak baiwi yapha tolani ha paitwi paitwi chwng komorwi thangtwi thangtwi. Aboni bagwi tini chini mungsa se lama tongsio. O ADC area no twiwi chwng Tripura ha rajyoni khomota nai Tipraland mankhai simi se chwng thangsinai. O Tipraland mannani hwnkhe no thansa nango. Thansa wngnani hwnkhe no Maharaja no nango. Kwbangma bororok o neta peta hinai bibhinno rajnoitik bororok rajani mungwi jate jat khai borok raja, borok raja kotom khailaiya age hwnkhe khe se phwrwnglaiya hinwi borokno lukurok thani misra swnamna nailai tongo. Raja sabo abono kisa nokni swkang dadak sida kai sana muchungo tini belai to belai tongthok tini. O sanjani lamano rwtogwi ma phaio ani swnamjak nini Tipraland ni damin sanwi bodol wng tongmano yakarwi ma phaio. O Tipraland tamkhai nongkhorkha, sabo bumukti khlai, ang sai khwnarwo naboni kisa. Norokno Anthony sai kwlang thangkha, laibuma swinai, swinai hwnwi ang laibuma simi swi tongya. O thangnani bagwi Tipraland bo ang se tikhlaio. Ang sai khwlainai norokno. Raja, Ishwar bai swnamjak se raja. Ha naikolna bagwi, lukuno twijlana bagwi, Ishwar se kaitho se raja swnam rio. Mwnwisoni bagwi ha naikolnani khai raja. Mwnwisoni simi raja tongya. O hayungo tok raja bo tongo. Tokni bisingo tok raja khaiba Takhua raja tei phung. Takhua raja, Ingraji mano, Kokborok mano, chwng age nogo ri tongo bono. Takhua raja, jephuru phaiphuru, bini sipai, tok sipai tongo, tokher hwnmano, oro okrarok tongo, borok sai mannai, tokher. 200, 300, 500, hajarok tokher, tok rajano guriwi Takhua rajano bokhe bawi tongo. Duai raja, duai raja, duai raja, guri punglai tongo. Yang bangphai kwthwi bo kwthwi kukthorok naituk laio. Thake kukthor makhai o tok rajano thangwi tugui charingo. Ang thang Rotonpur thangwi sai bwrwichwkrok hau, hau, hau wngwi tongkha ble. Oro phaiya chani no Rotonpur thangwi BJP tongnai rokno burung burung thung raja bodol kai phaibaikha. Abo se bui khwnawi ano nwng adino rajani kok pir hinle. Tipra Mothani nwi hino. Atwi ta satwng di. Bwswk wngkha o Poschim Kunjumono borok happainani hinwi sai ano ringkha. Nwng naro thana hinle hai thanani ringkha ble thaya kota bo. Ta thangtwrwngni bura kalo nwng aro Gonesh bokhokjakma nukya de. Ang hinkha ani nokthai thangnai de, ang dui duroni malik, ang kukur bai, ban bai, taikra bai, kuai bai, jatre bai, thaibung thaijok lichu bai, joto buphai agino CPM rokno paisuk khikali, kharwi thangwi jong ani tabuk thangkai muktwi kwlaio, ani taikra thaibung thaijok rok nok rok ano nukhai kamma hai nugo. Ang bagwi nukjak le bengar sot de hinwi kon di hai. La, goba yongla ba twiyo mas nongkai tamo no kongkre manjak hin tong ba. Ang bagwi se bokhokjak paikha bole. Ni saka. Raja, tok raja. Mang ya, mal raja bo tongo, posu raj, mangrung raja hwno. Konji bai singho hwno. Singho, posoni ba posu raj tongo. Urini uri raja tongo. Piyani piyarani tongo. Nukbai khna piyarani yai guri khai bini a sromik rok, pahar inai rok, bwswk jote bono kabari toni. Phataro nongkhor maya khai piya rok no nai nai de piya. Piyani raja tongo. Abo sabo swnam, nwng da swnam. CPM da swnam, kumni party da swnam. Sabo swnam. Isor swnam ribo. Raja ba raja no raja. Wani bisio wa raja, kwthwi phunga se wa raja. Sobrai raja swnam kwlangmani kwthwi wa thupang raja. Kuchuk wa thupang no raja swnam aboni slok rwchapmung tongo. Sabo bini senapati wng thangkha raja swnam phuru. Sabo bono kisip sip thangkha. Abo tini jora kwrwi ang saya. Kwthwi wani bero wa raja, kuchuk wa thupang raja. O raja, nwng da ang da swnam. Nwng o raja ni siniya ko. Chwng party ni borok rajyo sabha no president no hamjaya hwnkhe, general secretary no hamjaya khe, bono buta buti norwi kumni borok no general secretary chong rw, kumni borok no president chong rw. Phiya ba raja no hamya hwnwi buta buti khe kebo raja chai man. Odhikar kwrwi. Isor bai swnamjak, Kaitho bai swnamjak raja no norwi tei kaisa raja chanani achuknani odhikar kwrwi, Isor se odhikar riya. O raja, tini 196 raja chini gana achukjak. Khoroksa, khoroksa khaiwi Tiprasani jatini raja Chandra, chini Asong rajani simi chengwi 184 nombor raja, Maharaja Bir Bikram jora, i hao raja chalangkha. Bharat bai hama yagulo bwsla Kirit Bikram raja chaimaliya. Bini bwsla tabuk Pradyut Kishore Debbarma Manikya Bahadur. Ahai khaiwi, khoroksa khoroksa khaiwi, 186 nombor raja, Maharaja Pradyut Kishore Manikya Bahadur, tabuk bo rajbongshoni chati hai wngwi chwngwi kwthang tongkho. Chini gana phaijak. Rajano karwi tei kwrwi. Chini nukhung rogo nukhungni kaisa kirijaknai, manijaknai borok tongna nango. Nukhungni okrani bihik bwsani kok khnaya, tai bumani kok bwsarok khnaya. Tini o albaidi khna kamla doikani hajok khna hwnkhe bo buini yakul khai tongkha. Ang bihik bo ali phoi de hwnkhe berai tongkha. A khna tei hajok nang se no. Kirijaknai kaisa nukhungo kotor kotor tongya hwnkhe, chukjak kwrwi hwnkhe a nukhung bumuk chalangya, a nukhung sarkar wngkhanai. Abo hahaino je kono party o kaisa bo pungkokjaknai, tamni gonijaknai, bono pungkokjaknai, chukwijaknai, kirijaknai kaisa khom khom borok nango. Abono chwng tini rajano mankha, nini rajniti neta, montri, tontri, nini o president secretary rokno ahai khe, nothike borom, borom bo sewi mano khe bono se maya. Bo tini seng yakarwi, bokhorokni motok yakarwi, Tiprasarokno mwthangna bagwi, Tripura hano narwkna bagwi tini changri khai chwng bai nongkhorjak. Tamo nwng raja phaiya wngnai? Nwng sabo se montri chana? Sabo se nwng patha wngnai? Nini ha se kwrwi hwnkhe, yapha tola ha pairwk pairwk, buiswk phairwk, buiswk thangrwk. Chwng yapha tolani ha pairwk pairwk. Yapha tolani ha se kwrwi khe, borok bachaui kok sanai. Borok bachai langma rohornai. Tin tola dalan, 1 koti rang. Borok bachai chanai no. Nwng tabuk khai kwlai hwnkhe nini busuk bwsani pap nangnai borok tamo o borok bongni nispap cherok tamo oinai kha. Ang phungrogo beraina khe Don Bosco school phaisingo thangkhai cherai bwsa bwsa sida naithok naithok English kri papa Hindi salai man nukhai muktwi chop chop buile apni nukhai mwngnani tongthok mansai ani le muktwi phaio tamni phai. Mo cherarok bo papni bagwi, samni papni bagwi, torwi logwi borok lathi rijagwi, satokjagwi, chakri mai nok khok kwrwgwi, phatani phaini nojoli jat bai tokha kosom bwsarok bai satokjaknani. Sam boni tam pap tong, muktwi chop chop phaio. Norokno natok saya, natok khai tini ang lecture ya. O hani ma khaimang khaimang 53 bosor khaika. Ani nok huk kwrwi kha, kua bej rijak kha, pukuro bej rijak kha, rondok bo khokjak kha. O yang se, sini ba gas se paithak bwlasa, tamo gas se mana hwno. Tamo mana hwno bwlasa gas, paisi thangkha. Gas pai khe haida, mungsa wanana kwrwi. Bharti Gas Tripura o sokphaijak, na chwng line o bachana nango, na chwng booking khaina nango. Tabukno thanai tei tubui phainai. Au, o kok soino, tabuk norokni samo phai sokphaikha Bharti Gas. Oro nwng manai 21 kg bai 15 kg ni gas cylinder. Better availability, better size, tei better service. Bharti Gas, Durjanagar, Airport Road, phone number 7640998623.